Lomon supati ootisira Matayo. Matayo ematua edukuya. Embuku entipat e Yesu Kristo, enkerai e Daudi, enkerai e Abraham. Etoiwuo Abraham Isaac, neiu Isaac Yakobo, neiu Yakobo Yuda olalashera lenyena, neiu Yuda Peres o Sera te Tamar, neiu Peres Hezron, neiu Hezron Aram, neiu Aram Aminadab, neiu Aminadab Nashon, neiu Nashon Salmon, neiu Salmon Boaz, neiu Boaz Obed te Ruti, neiu Obed Yese, neiu Yese olaiguanani Daudi. Neiu Daudi Solomon tenkitok e Uria, neiu Solomon Rehoboam, neiu Rehoboam Abia, neiu Abia Asa, neiu Asa Yehoshafat, neiu Yehoshafat Yoram, neiu Yoram Uzia, neiu Uzia Yotam, neiu Yotam Ahaz, neiu Ahaz Hezekia, neiu Hezekia Manase, neiu Manase Amon, neiu Amon Yosia, neiu Yosia Yekonia olalashera lenyena tenkata eyaroroto e Babilon. Ore tesiadi eyaroroto e Babilon, neiu Yekonia Sheltiel, neiu Sheltiel Serubabel, neiu Serubabel Abeud, neiu Abeud Eliakim, neiu Eliakim Asor, neiu Asor Sadok, neiu Sadok Akim, neiu Akim Eliud, neiu Eliud Eliaza, neiu Eliaza Matan, neiu Matan Yakobo, neiu Yakobo Yosef, ilo payian le Mariamu natoiwuo Yesu oji Kristo. Metaa era iishoritin ebaiki Abraham ometabaiki Daudi, iishoritin 14. Ore ebaiki Daudi ometabaiki eyaroroto e Babilon, era iishoritin 14. Ore ebaiki eyaroroto e Babilon ometabaiki Kristo, nera iishoritin 14. Inji eikununo eineto e Kristo. Ore eidipa Yosef atisira Mariamu ng'otonye Yesu, eton eitu enyikakino, nedoli eeta enutai enkiyang'et sinyati. Ore amu oltung'ani loosipat Yosef, olpayian lenye, nemeyieu nesul, neyieu neleliari aing'uaa. Ore eton eiguanare kuna baa, ng'ura, neipang'aki olmalaika lolaitoriani tenkidetidet, nejoki, Yosef, olayioni le Daudi, miureyu irik esiankiki ino Mariamu, amu ore enutai naata ninye naa enenkiyang'et sinyati. Naa keyiu enkayioni nijo enkarna enye Yesu, amu ninye oyooki aitajeu iltung'ana lenyena toong'ok enye. Etaasate kuna pooki pee ebaya inaatejo olaitoriani tolkilikuai loloiboni l'Enkai otejo, Ng'ura, kenutayie entito neiu enkayioni, nejo ninche enkarna enye Imanuel, naa eji Enkai tenebo yiok. Ore pee eputunyo Yosef toonjo, neas anaa enaitanapa olmalaika lolaitoriani, nerik esiankiki enye ang'. Neitu eyiolou ninye ometoiu enkayioni, nejo enkarna enye Yesu. Matayo ematua eare. Ore pee eini Yesu te Bethlehem e Yudea tenkata olaiguanani Herode, ng'ura, nepuonu ilang'eni oing'uaa oloosaen, nebau Yerusalem ejo, Kaji etii olaiguanani loolyahudi otoiwuoki? Amu kitodua olakira lenye eilepu tooloosaen, nikietuo yiok aaserem ninye. Ore pee ening Herode ina, ning'aing'ai ninye o Yerusalem pooki. Ore pee iturrur ninye ilapolosak, kituak, olaiteng'enak loonkitanapat leilo orere, neipar ajoki, Kaji eiunyeki Kristo? Nejokini, Te Betlehem e Yudea, amu inji etisiraki ajo toloiboni l'Enkai, ore iyie Betlehem tenkop e Yuda, mira hoo kini tiatua laitoriak le Yuda, amu iyie epukunye olarikoni oyooki aitore iltung'ana lainei Isiraeli. Ina pee eipotu Herode ilang'eni toonkurrat, netemasikunye oleng enkata apa natalie ilo akira. Neiriwaa ninche Bethlehem nejoki, Enchom, emparu imbaa eina kerai. Ore pee itumutumu ninye nikiyakiki ilomon pee alotu sii nanu aserem ninye. Ore pee eidip ninche aatoning' olaiguanani, nepuo. Ng'ura, ore ilo akira apa otodua ninche toloosaen, nerikoo ninche ometaba anaa neitashe teshumata ewueji netii enkerai. Ore pee edol ninche ilo akira, neng'ida teng'ida kitok oleng. Ore pee ejing aji, nedol ina kerai o Mariamu ng'otonye, negil kung' aaserem ninye. Nebol irbenia lenye neitaki ninye nkishoorot, sahabu, wenkoropil, wemanoo. Ore peikok Enkai ninche tenkidetidet, Pee meshukokino Herode, nerinyo tiai oitoi aapuo enkop enye. Ore pee erinyo, ng'ura, neipang'aki olmalaika lo Laitoriani Yosef tenkidedet nejoki, Inyo, tudumu enkerai o ng'otonye, isikaki Misiri, niton teine ometaba anaa naaliki, amu ing'oru Herode ina kerai pee ear metua. Ninyototo nedumu enkerai o ng'otonye arik kewarie Misiri. Neton teine ometua Herode, pee ebaya enapa natejo Olaitoriani toloiboni le Nkai peejo, Aipotuo enkerai ai aitung'uaa Misiri. Ore peedol Herode ajo etipika lelo ang'eni olosek, negoro metiminisa, nirriwaa iltung'ana metaara metuata nkayiok pookin naatii Betlehem o neemanita pookin naatabaitie larin aare, nedou aishaakino inakata natisipunye lelo ang'eni. Nebaa inakata ororei oiroro loiboni le Nkai oji Yeremia, etejo, Etoning'oki oltoilo te Rama, orkiyieu enkishirata sapuk. Eishiraki Raeli inkera enyena, nemeitigirayu amu meekure eetai. Ore piidip atua Herode, ng'ura, neipang'aki olmalaika lo Laitoriani Yosef tenkidetidet te Misiri, ejo, Inyo tudumu enkerai o ng'otonye, shomo enkop e Israel, amu etuata lelo apa oing'oru enkishui eina kerai. Ninyototo arik enkerai o ng'otonye nepuo enkop e Israel. Kake ore peening inchere etaa Arkelaus olaiguanani le Yudea terishata e papai lenye Herode, neureyu erinyo inaalo, neikoki tenkidetidet, nebau inaalo orkerenket le Galilaya. Nelo aton tenkang' naji Nasaret, pee ebaya enatejo oloiboni le Nkai nchere, Kiaku keji Olnasarayoi. Matayo ematua e uni. Ore tenena olong'i nelotu Yohana Olaibatisani elikio tiong'ota e Yudea ejo, Eridutu amu etinyikua enkitoria eshumata. Amu ore ele ninye eimaka oloiboni le Nkai oji Isaya, otejo, Etii oltoilo obuaku tiong'ota, entobiraki Olaitoriani inkoitoi naalala, entorioi inkoitoi enyena. Neishopito apa ninye Yohana enkila oolpapit lentamis, wenkeene tempolos enye. Ore endaa enye naa ilmaat o naishi e ong'ata. Nepuo apa enetii ninye inakata Yerusalem o Yudea pookin orkirinen pooki le Yordan. Neibatisai pookin tolkeju le Yordan irridu ng'ok enye. Ore pee edolu ninye Irfarisayo kumok o Sadukayo epuonu meibatisai, nejoki ninche, Naishoi olasuria, ang'atoroja ntae elanyi engoro nalotu. Entori ng'anayio oishiakinore enkiridinoto, nimijo tiatua ntae, kiata yiok Abrahamu papa lang'. Amu ajoki ntae, keidim Enkai aishoo Abrahamu inkera te kulo soito. Neiteleliaki taata entolu ntana orkeek, naa ore pooki shani lemeiu irng'anayio sidain nedung'i aanang'aki enkima. Aibatisa nanu ntae tenkare pee eitodolu nchere irridutua ng'ok. Kake ore olaasujita naa kegol ninye aalang' nanu. Maishiakino hoo nanu tenatanapaki inamuka enyena, naa ninye oibatisa ntae tenkiyang'isinyati o tenkima. Neeta esilet enye tenkaina enye, naa keor asip orkurroto lenye oidong'ishoreki, nesotoki enkano enye empeche, ore suut nepej tenkima nemiarayu. Ore tesiadi ina nelotu Yesu eing'uaa Galilaya enetii Yohana te Yordan meibatisai ninye. Neyieu Yohana neany eibatisa, nejoki, Kishiakino naa iyie likimbatisa nanu, paa nilotu iyie enatii? Newaliki Yesu ajoki, Tonyorai taata iyie amu teina eishiakino nikintabaya inayieu Enkai pooki. Nenyoraa Yohana. Ore pee eidipi aibatisa Yesu, neilepu nabo kata aing'uaa enkare. Ng'ura, nebolokino shumata, nedol ninye enkiyang'et sinyati Enkai edou anaa enturkulu elotu shumata ninye. Naa ng'ura, nepuku oltoilo teshumata nejo, Enkerai ai ena nanyor, natishipe teninye. Matayo ematua e 4. Ore inakata neilepie enkiyang'et sinyati Yesu, arik ong'ata metetema Shetani. Ore peidip atupukoi nkolong'i 40 dama o kewarie, nelotu olatemani nejoki, Tenaa ira iyie enkerai Enkai, tiaki kulo soito metaa mukateni. Kake newaliki ajoki, Etisiraki mishuyie oltung'ani emukate ake, kake eishuyie pooki rorei opukunye enkutuk Enkai. Neitoki Shetani arik enkanasa sinyati, neitoton ninye tentopij enkaji Enkai, nejoki, Tinira iyie enkerai Enkai, tusulai kewon enkop. Amu etisiraki ajo, Kitanap ninye ilmalaika lenyena tenkaraki iyie. Ekinap ninche toonkaik enye pemikiingob osoit enkeju ino. Nejoki Yesu ninye, Etisiraki sii ajo, mitem iyie Olaitoriani Enkai ino. Neitoki Shetani arik ninye oldonyio oado oleng', neitodol ninye nkitoriat pooki enkop wenkitoo enye. Nejoki ninye, Ekaisho nanu iyie kuna tokitin pooki tinikigilaki kung' aserem. Nejoki Yesu ninye, Shomo Shetani amu etisiraki ajo teserema Olaitoriani Enkai ino naa ninye ake openy isiai. Neing'ua Shetani ninye teina kata, naa ng'ura, nepuonu ilmalaika aisiai ninye. Ore pee ening' ninye ajo eteenaki Yohana, neibelekenya alo Galilaya. Neing'ua Nasaret nelotu abik te Kapernaum, enkang' natii embata enaiposha, tenkop e Sebulon o Naftali, pee ebaya enatejoki toloiboni le Nkai oji Isaya pee ejo, Enkop e Sebulon wenkop e Naftali, neeshepita enkoitoi nalo enaiposha, lido kekun le Yordan, Galilaya ooloreren. Etodua ewang'an kitok olorere otonita tiatua enaimin. Ore lelo ootonita tenkop o toloip le keeya, ekenyikia ewang'an. Ore ebaiki inakata, neiteru Yesu alikio ororei le Nkai nejo, Eriditu amu etinyikua enkitoria eshumata. Ore eloito tembata enaiposha e Galilaya, nedol ilalashera waare, Simon oji Petero olalashe lenye Andrea, enang'aki oreshet atua enaiposha, amu ilarreshok apa loosinkir. Nejoki ninche, Wootu, erukurukoreki, naa kaitaa ntae ilarreshok looltung'anak. Neing'ua nabo kata irresheta lenye neirukurukore. Ore pee igutaa penyo, nedol kulikae alashera waare, Yakobo le Sebedayo o Yohana olalashe lenye, tiatua empeut eboitare papai lenye Sebedayo, eripita irresheta lenye, neipot ninche. Neing'ua nabo kata empeut o papai lenye neirukurukore. Nemanaa Yesu te Galilaya pookin, iteng'enisho toonkajijik enye entumo, nelikio ilomon supati leina kitoria, neishiunye pooki keeya we emoyian tiatua olorere. Neibulu olning'o lenye enkop pookin e Siria. Neyakini ninye iltung'anak pooki oomoyiaa oibung'a inkeyaitin oompukunot kumok, oloota iloiruruani, oloota emoyian enkiteria, olmaiman oidimua emion. Neishiunye ninye ninche. Nesuj ilororani kituak oing'ua Galilaya o Dekapoli o Yerusalem o Yudea o lido kekun le Yordan. Matayo ematua e 5. Ore pee edol Yesu isiamon, neilepaki oldonyio. Ore pee eton, nepuonu iloiteng'eni lenyenak enetii. Neiteng'en ninye ninche nejo, Emayiana laisinak tooltauja, amu enenye enkitoria e keper. Emayiana loishir, amu ninche eilejileji. Emayiana loobor, amu ninche oojing' enkop. Emayiana loota esumash wenkure eing'oru enayieu Enkai, amu ninche eitaraposhi. Emayiana loota olng'ur, amu ninche eing'urieki. Emayiana loitukuo iltauja, amu ninche oodol Enkai. Emayiana loitayu osotua, amu ninche eji inkera Enkai. Emayiana loisilisili tenkaraki enayieu Enkai, amu enenye enkitoria e keper. Imayianana ntae tenesukeny ninche ntae, neisilisil neiteeniki ntae imbaa pookin torrok elejare tenkaraki nanu. Enting'idata nishipapa oleng amu kitok olerinyore linyi teshumata, amu isilisilo ninche aiko nejia iloibonok le Nkai otii apa tedukuya ntae. Irara ntae emunyan enkop, kake tenetuyiatuya emunyan, anyoo eshukokinyeki enkisuisho? Meitoki aata tipat katukul, kake kenang'ari boo meitunyoi iltung'anak toonkejek. Irara ntae ewang'an enkop, meisudoroyu enkanasa natii oldonyio. Nemenoki sii iltung'anak oltaa nepising'i toltoo, kake eitelekini orperere neitawang'aki pookin otii aji. Nejia sii enchoo ewang'an inyi metawang'a tedukuya iltung'anak pee edol iasat inyi supati pee eanyituni Papa linyi otii shumata. Emijo kayewuo aitarruo inkitanapat ashu iloibonok le Nkai. Eitu alotu aitarruo kake pee aitabaya. Amu esipa ajoki ntae, ore ometaba anaa nelusoo shumata wenkop, melusoo osirata obo enaa oltipoto obo loonkitanapat eitu eitabari. Ore pooking'ae ogil enkitanapata nabo e kuna kutitik, hoo tenaa aikinyi, neitayiolo irkulikae metigila, naa keipoti ninye aajo orkinyi te pookin tenkitoria e keper. Kake ore oloas nena neitayiolo sii irkulikae metaasa, naa keipoti ilo aajo orkitok tenkitoria e keper. Amu ajoki ntae, tenaa melusoo esupatisho inyi alang enoolaiteng'enak loonkitanapat orFarisayo, nemijing'ijing' enkitoria e keper. Itoning'o ajo etiakaki iltung'anak liopa, miar metua, naa ore oloar metua neishaakino enkiguana. Kake ajoki nanu ntae, ore pooki ogorokino olalashe naa keishaakino enkiguana. Ore olosurdaany olalashe neishaakino nerikokini irkituak. Ore olodekisho ajo lomodai keishaakino olpalpal lenkima. Naa teniyau enkishooroto ino orperere lolasar, nidamu teine olalashe lino likiatakinore, tung'ai teine enkishooroto tembata orperere lolasar. Shomo tang'asa toning'ore olashe lino pee intoki ashukunye aitayu enkishooroto ino. Tasioki toning'ore olintarikinote eton eitu iriamariri tenkoitoi, pee mikirik enetii oladung'oni lenkiguana, nikirikoki oladung'oni lenkiguana esikarii nikinang'akini korokoroni. Esipa ajoki mipuku teine katukul ometaba anaa nilak empisai nabayie. Itoning'o ajo etejoki miloloito, kake ajoki nanu intae ore oloing'or eng'oruei neng'uar neidipa atololoito toltau lenye. Tenikintasur enkong'u ino etatene, tukurtu nturai. Amu enaikash teneimin erubata nabo alang' tenenang'akini osesen lino pookin orpalpal lenkima. Naa tenikintasur enkaina ino etatene, tudung'u nturai. Amu enaikash erubata ino nabo teneimin alang' osesen lino pookin tenenang'akini orpalpal lenkima. Etejoki sii, ore oloorore enkitok enye, incho eisho ninye empalai naorore. Kake ajoki nanu intae, ore pooking'ae oorore enkitok enye, neme tenkaraki eloloito ake, etipika ninye atua eloloito. Ore oloyam ina natoororeki, etololoite ninye. Itoning'o sii iltung'anak liopa enatiakaki, minya ormumai lelejare, kake ntabai irmuma linono tolaitoriani. Kake ajoki nanu intae minos ormumai katukul hoo teshumata, amu olorika lenkitoria Enkai, aashu tenkop amu olorika loonkejek enyenak, aashu te Yerusalem amu enkang' olaiguanani kitok. Niminos ormumai tedukuya ino, amu miindim aiborrie orpapita obo enaa aitoroka. Kake enchoo rorei linyi metaa ee, neaku ee, aashu mee, neaku mee. Amu ore enalusoo tenena naa ilo torrono eing'uaa. Itoning'o ajo etejoki enkong'u tenkong'u, olalae tolalae. Kake ajoki nanu intae migilunore likintaas entorrono. Kake ore likiwosh eseder etatene, mbelekenyaki sii enkae. Ore oltung'ani pookin oyieu nikirik enkiguana, eyieu nikiworu orkila liatua, nchoo meewa sii olioriong'. Ore olikiaraki, shomo kilomita nabo, shomo are. Ore olikiomon, nchoo. Ore olikisilen, mimitiki. Itoning'o ajo etejoki, tonyora olelatia ino nimbayie ormang'atinda lino. Kake ajoki nanu intae entonyor irmang'ati linyi, niomonokiki lelo oisilisili intae, pee itumutumu intae ataa inkera e Papa linyi otii keper. Amu eilepakinye enkolong' enye iltorrok osupati, nirriwaki enchan loota sipat olemeeta. Amu teninyorrinyorro iloonyor intae, kaa shune itumutumu intae? Ame neija oshi iko ilasotok le kodi? Naa tenaa ilalashera linyi ake irorokiki, kaa yasata naa italang'ie irkulikae? Amu meiko oshi neija irkulikae oreren? Entaa naa bayarot enaa Papa linyi otii keper laa bayaroti. Matayo ematua e 6. Eng'ura pee miasasa supati inyi tedukuya nkonyek ooltung'anak, ijojo pee edol ninche intae. Amu teninkonko neija, nimitumutumu shune te Papa linyi otii keper. Ore tenintayu iyie enkishooroto ino olng'ur, nimiosh emowuo, enaa enaiko isunkuro toonkajijik entumo o toonkoitoi, pee errep iltung'anak. Esipa ajoki intae, eidipa ninche aanoto enchunet enye. Kake tenintayu iyie enkishooroto ino olng'ur, nemincho enkaina ino ekedienye metayiolo enaas enetatene, pee eaku ntokitin ninchooyoyo inoonkisudoorot, naa ore Papa lino odol toonkisudoorot nikincho ninye olerrinyore. Naa teniomonono nimitiu anaa sunkuro, amu enyor ninche aatoomon itasho toonkajijik entumo o toolojat onkoitoi naalala enkanasa, peetum aatodol iltung'anak. Esipa ajoki intae, eidipa ninche aanoto shunet enye. Kake teniomon iyie, tijing'a orgilata lino, ore pee iindip aikeno kutuk aji niomon Papa lino toonkisudoorot. Ore Papa lino odol toonkisudoorot naa ekilaaki iyie. Naa teniomonono, amintaa rorei kumok enaa enaas iloreren, amu edamu ninche aajo kening'i ninche tenkumoi oororei lenye. Amitiu anaa ninche, amu eyiolo Papa linyi iniyieu eton eitu iomonunu intae. Naa inji entejo: Papa lang' otii shumata, mitisinyi enkarna ino. Meeu enkitoria ino. Metaasi eniyieu tenkop enaa enatiu teshumata. Nchoo yiok ena olong' endaa ang' e anaake. Nipaliki yiok isilen ang', enaa enikipaliki yiok iloota silen ang'. Nimiriki yiok atua ntemat, kake ntajeu yiok tiatua ilo torrono. Amu tenipalikiki intae iltung'anak nkitaruorot enye, naa kepaliki sii ninye intae Papa linyi otii shumata. Kake tenimipalikiki intae iltung'anak nkitaruorot enye, nemepaliki sii intae Papa linyi nkitaruorot inyi. Naa tenieniyena ate aapukoo, amitiu anaa sunkuro oosot inkomomi, amu keidiisie ninche inkomomi enye, peedol iltung'anak aajo etupukoitie. Esipa ajoki intae, eidipa aanoto shunet enye. Kake ore tenipukoo iyie, iela endukuya ino nisuj enkomom ino. Mikidol iltung'anak nchere itupukoyie, kake edol Papa lino otii nkisudoorot. Ore Papa lino odol toonkisudoorot nikimputaki. Emishumaki ate tenkop imasaa kirutiti, eneinosie olasai wendoron, negil ilapurrok, nepurroo. Kake ntushumaki ate teshumata masaa inyi kiroteti. Tenemeinosie olasai enaa endoron, nemegil ilapurrok, nemepurroo. Amu ore enetii masaa inono kiroteti, naa ine iyooki atii oltau lino. Ore oltaa losesen naa enkong'u. Metaa teneikishian enkong'u ino, neiput osesen lino pookin ewang'an. Kake tenaa torrono enkong'u ino, neiput osesen lino pookin enaimin. Amaa teneaku ewang'an natii iyie enaimin, kebaa esapuko ina aimin! Metii oltung'ani oidim aisiaaya irkituak waare, amu eibayu obo nenyorru olikai, ashu eibung'are obo nemenu olikai. Mindimidimi aisiaaya Enkai o Mamon, Enkai oo masaa. Nkaraki ina paa ajoki intae, eminyamalikie enkishui inyi aajo ainyoo inyanya, enaa ainyoo iokuoko, enaa toseseni linyi aajo ainyoo inchopishopo. Ai melusoo enkishui alang endaa nelusoo osesen alang inkilani? Eng'ura intatitik oloing'ang'e nchere meunisho nemeisampu, nemeiturruroki mpeshen, neitoti Papa linyi otii shumata ninche. Ai mirara ntae kiroteti aalang ninche? Ang'ae tentae oidim teneitanyamalu atoponai enkadori enye entemata nabo? Ainyoo naa pee inyamalikiki inkilani? Entadamu ntapuka e ong'ata eneikununye tenebulu, amu measisho ninche nemepiaisho. Kake ajoki nanu intae, eitu eishopi ninye Solomon tesikata enye pookin anaa nabo e kuna. Amaa teneishop Enkai nkujit e ong'ata aiko neija, naatai taata neyookini aanang'aki enkima taisere, ai metulusoo oleng aishop intae loltung'anak otii enkirukoto? Eminyamalu ijojo ainyoo kinya, anaa ainyoo kiwok, anaa ainyoo kinchop? Amu nena pookin eing'oru iloreren lemeyiolo Enkai. Amu eyiolo Papa linyi le shumata ajo iyieu nena pookin. Kake entang'asa eng'oru enkitoria enye o sipat enyena, naa keponikini intae nena pookin. Metaa eminyamalaki ine taisere, amu enyamalaki taisere kewon. Eidip enkolong' intorrok enyena. Matayo ematua e 7. Emiguanare pee miguanareki intae, amu ore enkiguana ninguanarere naa ninye iguanareki intae. Ore enintorisiokiki irkulikae naa ninye itorisiokini intae. Ainyoo pee ing'uraa esomua natii enkong'u olalashe lino, nimidol olchata otii enkong'u ino makewon? Enaa kaji inko tenijoki olalashe lino, nchooki maitayu esomua tenkong'u ino, naa ng'ura etii olchata atua enkong'u ino makewon? Losunkuroi, tang'asa ntayu ilo shata tenkong'u ino makewon pee itumoki atodua oleng aitayu ina somua tenkong'u olalashe lino. Amijo ildiain entoki nasinya, niminang'aki ilului inyi ibitiro, pee meituny toonkejek enye nibelekenyakino ntae aakij. Entoomonu pee eishori intae, eng'oru naa itumutumu, entooshiosh kutukaji pee eboluni intae. Amu ore pooki oomonu neng'amaa, ore olooshiwosh neboluni. Enaa kalo tung'ani tentae laa teneomonu enkerai emukate, keisho ninye osoit? Aashu teneomonu osinkirri, keisho olasurai? Ata eniyiololo ntae ora torrok aishoo nkera inyi nkishoorot sidain, kebaa elusoo naleng Papa linyi otii shumata aisho ntokitin sidain lelo oomon ninye. Metaa ore pooki niyieu nitaas intae iltung'anak, entaasa sii intae ninche nena, amu kuna nkitanapat oloiboni le Nkai. Entijing' intae te kishomi napirik, amu dapash kishomi nelala enkoitoi nalo enkiminata, naa irkumok loojing' ina. Amu kepiri kishomi naa ronkai enkoitoi nalo enkishon, naa irkuti ootum ina. Entorrip ate tooloibonok lelejare ooponu enitii ishopito nkilani oontare, kake ore atua ninche naa suyian oota enkarri. Toolng'anayio lenye iyiolou, kitayuni sabibu toorkiku enaa irng'abolo toolkikarreta. Neija etiu eiu pooki shani sidai irng'anayio sidain, neiu pooki shani torrono irng'anayio torrok. Meidim olchani sidai atoiu irng'anayio torrok, nemeidim sii olchani torrono atoiu irng'anayio sidain. Ore pooki shani lemeiu irng'anayio sidain nedung'i auroo nenang'akini enkima. Neija naa etiu toolng'anayio lenye iyiolou ninche. Mme pooki tung'ani laajo Olaitoriani, ojing enkitoria Enkai, kake iloos enayieu Papa lai otii shumata. Aayoki aajoki irkumok teina olong', Olaitoriani, Olaitoriani, kitu kimponisho tenkarna ino, nikiaraa iloiruani tenkarna ino, nikias inenking'asia tenkarna ino. Naa kashiraki inakata ajoki ninche, eitu aikata ayiolou intae, enchom entung'ayioki intae ilaasak loontorrok. Metaa ore pooki ng'ae oning' lelo rorei lainei neas, neitanyanyukieki oltung'ani oteshetaka enkaji enye endapidapoi. Nesha enchan nenang'unye enkare, nekut orkutati, neosh ina aji neitu euroo, amu etuunokoki orkitamanyunoto lenye shumata endapidapoi. Naa ore pooki ng'ae oning' kulo rorei lainei nemias, neitanyanyukieki oltung'ani omoda oteshetaka enkaji enye shumata osinyai. Nesha enchan nenang'unye enkare, nekut orkutati, neosh ina aji, neurori neaku kitok euroroto enye. Ore piidip Yesu kulo rorei, ning'as asiamon tenkiteng'enare enye, amu eiteng'ena ninche anaa oloata enkidimata nemetiu anaa laiteng'enak lenye loonkitanapat. Matayo ematua 8. Ore peedou ninye toldonyio, nirukurukore siamon kituak. Naa ng'ura, nelotu enetii oloata enkeeya oolbolor, negil kuŋ aserem, nejoki, “Lokitok, teniyieu kiindim atisika.” Nitorio enkaina enye neiseyie nejo, “Ayieu, tisikayu.” Nesikari nabo kata enkeeya enye. Nejoki Yesu ninye, “Ng'ura, miliki oltung'ani, kake shomo ntodua kewon olapolosani, nintayu enkishooroto naitanapishe Musa metaa shakenisho teninche.” Ore peejing ninye Kapernaum, nelotu orkitok loosikarini enetii asai ninye, ejo, “Lokitok, eirag olasiyiani lai tiaji, etaa olmaima, neitabayie oleng'.” Nejoki Yesu, “Kalotu aishiunye.” Newaliki ilo kitok loosikarini ajoki, “Lokitok, kaamakua nanu tenijing'u enkaji ai. Kake tejo ake ororei, naa keishiu olaisiyiani lai. Amu ara siinanu oltung'ani otii abori enkitoo, naata nanu isikarini laatii tiabori. Tenajoki obo, ‘Shomo,’ nelo; najoki likae, ‘Wou,’ nelotu. Naa tenajoki osinka lai, ‘Taasa ena,’ neas.” Ore peening Yesu nena, neing'asia nejoki lelo oosujita, “Esipa ajoki ntae, eitu aikata adolie likae tiatua Isiraeli enkirukoto sapuk naba inji. Najoki nanu ntae, eponu irkumok oing'ua oloosaen oloontoluo aatoni tenebo Abrahamu o Isaka o Yakobo tiatua enkitoria eshumata. Kake ore lelo laa ninche naaji lenkitoria nenang'akini atua enaimin eaulo, neaku enkishirata weonyoto oolala.” Nejoki Yesu ilo kitok loosikarini, “Shomo ang', metotiwuo teyie anaa eniruko.” Nishiunyeki olaisiyiani lenye teina kata ake. Ore pee ejing Yesu enkaji e Petero, nedol enkaputani enye eirag emuoi oloirobi. Neiseyie enkaina enye neing'uiki oloirobi, neinyototo aisiai ninye. Ore pee eaku teipa, neakini ilkumok oata iloiruruani. Neeraa iloiruruani tororei, nishiunye lelo pookin oomuoi, pee etum atabai enairoroki toloiboni le Nkai oji Isaya pee ejo, “Ewa ninye openy imoyiaritin ang', netanapa nkeyaitin ang'.” Ore pee edol Yesu esiamo kitok emanita, neitanap metalang'a aapuo lido kekun. Nelotu olaiteng'enani loonkitanapat nejoki, “Laiteng'enani, kaasuj pooki wueji nilo.” Nejoki Yesu, “Eeta mbariak ingumot, neeta ntaritik oloing'ang'e isingin, kake meeta Enkerai e tung'ani eneiteleki endukuya enye.” Nejoki likae looloiteng'eni lenye, “Lokitok, nchooki matang'asa alo anukaa papa.” Kake etiaka Yesu ninye, “Tusujuaki, nchoo irmeneng'a metunukai irmeneng'a lenye.” Ore pee ejing Yesu empeut, nesuj iloiteng'eni lenyena. Ng'ura, neinyototo orkutati kitok tenaiposha, metaa keimisie ilopir lenkare empeut, kake kirura ninye. Nepuo enetii iloiteng'eni lenyena, ning'eyie nejoki, “Intajeu iyiook Lokitok, amu kindaitie.” Nejoki, “Anyoo piurishoyu ntae lootii enkirukoto?” Neinyototo nisikong' orkutati wenaiposha, nelotu enkitiring'ata kitok. Neing'asia lelo tung'anak nejo, “Kaa pukunoto oltung'ani ele oning' orkutati wenaiposha?” Ore pee ebaiki lido kekun lenkop Olgadaren, nenang'are iltung'anak waare oata iloiruruani oopi oleng' oing'ua nkuraren ometaa meidim oltung'ani aima ina oitoi. Naa ng'ura, nebuak ninche aajo, “Anyoo iatakinore iyie iyiook Enkerai Enkai? Amaa iyewuo iyie aitamei iyiook eton eng'or enkata?” Netii eluata orbitiro nalakwaniki ninche nadaa. Nesai lelo oiruruani aajoki, “Tenaa iyaraa iyiook aipung'ie, inchoo iyiook maape aajing' endapa oolbitiro.” Nejoki, “Enchom.” Ore peipung' ninche, nepuo aajing' irbitiro. Naa ng'ura, nekwet emboo pooki, nesulari te marti aajing' enaiposha, nee tiatua enkare. Neilanyisho ilchekuti aapuo nkang'itie enye, nelikio imbaa pooki onena naatotiwuo telelo oota iloiruruani. Naa ng'ura, nepuku enkanasa pooki aapuo aanang'are Yesu. Ore peedol, nesai metung'uai ilo kirine lenye. Matayo ematua e9. Neked empeut, nelang' alo enkanasa enye. Naa ng'ura, neyakini oltung'ani maima, eirag teruat. Ore peedol Yesu enkirukoto elelo tung'anak, nejoki ilo maima, “Nakerai, ntagoloyu toltau amu kitapalakaki ing'ok inono.” Naa ng'ura, nejo kulikae aiteng'enak loonkitanapat tiatua ate, "Enkai emor ele tung'ani." Neyiolou Yesu ndamunot enye nejoki, "Anyoo pee imbiribiriri ntorrok tooltauja linyi? Kaa nalelek teneji, ‘Kitapalakaki ng'oki inono,’ enaa teneji, ‘Inyo shomo?’ Kake ore pee itumutumu aatayiolo aajo eeta Enkerai e Tung'ani engolon tenkop napalakinye iltung'anak ing'ok." Nejoki ilo maima, "Inyo tudumu eruat ino shomo ang'." Neinyototo nelo ang'. Kake ore peedol isiamon, neureishoi neisho Enkai enkitoo naishoo iltung'anak engolon naijo ina. Ore eim Yesu ine, nedol oltung'ani oji Matayo, eton teneitainyeki kodi nejoki, "Tusujuaki." Neinyototo asuj. Neaku ore eton teina aji enye ainos endaa, ng'ura, nepuonu lasotok le kodi olaing'okok kumok, netoni tenebo Yesu oloiteng'eni lenyena. Ore peedol Irfarisayo ina, nejoki iloiteng'eni lenyena, "Anyoo pee eng'arie olaiteng'enani linyi endaa ilasotok le kodi ilaing'okok?" Kake ore peening' nejo, "Meyieu ilememuoi olabaani, kake iloomuoi ooyieu. Enchom enteng'ena ate eneikununo ele rorei ojo, ‘Olng'ur ayieu mme olasar,’ amu eitu alotu aipot isupati kake ilaing'okok." Nepuonu inakata iloiteng'eni le Yohana enetii nejoki, "Anyoo pee kipukoo oleng' iyiook Orfarisayo, nemepukoo iloiteng'eni linono?" Nejoki Yesu ninche, "Keidim ilchoreta lolayamishe aishira eton eboitare olayamishe? Kake kepuonu nkolong'i naayai olayamishe aitung'uaa ninche, inakata kenya epukoo. Meetai oltung'ani opik erashe ng'ejuk enkila musana, amu ore ina natipikaki epolos enkila neponari apolosa. Nemepik sii iltung'anak enaisho ng'ejuk oosabibu irbenia musan, naa tenepik nepolosa irbenia, neibukori enaisho oosabibu nepolosa sii irbenia. Kake irbenia ng'ejuko epiki pee eripi pokira are." Ore eton eliki ninche kuna baa, ng'ura, nelotu oltung'ani oitore enkaji entumo, negilaki kung' nejoki, "Etua tenakata entito ai, kake wou inteleki enkaina ino pee epiu ninye." Neinyototo Yesu oloiteng'eni lenyena nesuj ninye. Naa ng'ura, nelotu enkito tesiadi ninye, naruko osarge larin 12. Neiseyie olcholoi lolkila lenye, amu etejo toltau lenye, "Tenaiseyie ake olcholoi lolkila lenye naishiu." Neibelekenya Yesu nedol ninye, nejoki, "Naito, ntagoloyu amu kinchiunye enkirukoto ino." Neishiu ina kitok aiteru teina kata ake. Ore pee elotu Yesu enkaji eilo oitore enkaji entumo, nedol ilookut indulen, olorere ilepilep oleng'. Nejoki, "Ewuang'a amu eitu ee entito, keirura." Nekweniyie ninche aayiet. Ore pee eidipi aipunyie olorere, nejing' neibung' enkaina enye, neinyototo entito. Neibulu kulo omon ilo kerenket pooki. Ore egiroo Yesu aing'uaa ine, nesuj iltung'anak aare modook oishiraki aajoki, "Ng'urie iyiook Enkerai e Daudi." Ore pee ebaiki aji, nepuonu ilmodook enetii, nejoki Yesu ninche, "Irukuruko aajo kaidim ataasa ena?" Nejoki, "Ee Lokitok." Neiseyie nkonyek enye ejo, "Nchoo etiu enaa enkirukoto inyi." Neboloki nkonyek enye, neitenap Yesu nereiki ajoki ninche, "Entodol emincho hoo oltung'ani obo eyiolou." Kake eipung'o nepuo aibalunye ilomon lenyenak ilo kerenket pookin. Ore pee eipung' lelo, ng'ura, neyakini ninye oltung'ani lemeiro, otijing'a oloirirua. Ore pee eitupuku oloirirua, neiro ilo lemeiro apa, neing'asia esiamo nejo, "Eitu aikata edoli ena tiatua enkop e Isiraeli." Kake etejo Irfarisayo, "Engolon oolairiruani eararie ninye ilairiruani." Neman Yesu nkang'itie pooki sapuki o nkutitik, neiteng'enisho toonkajijik enye entumo, nelikio ilomon supati lenkitoria e keper, neishiunye pooki keeya o pooki pukunoto emoyian. Ore peedol ninye olorere, netum orng'ur te ninche, amu eteekate ninche, nelepori neidapashari, netiu anaa ntare nemeeta olchekut. Nejoki ninye iloiteng'eni lenyena, "Esipa aisapuk enkisampuare kake kuti ilaisiayiak. Kaai entoomon naa Olaiririani lenkisampuare meirriu ilaisiayiak atua enkisampuare enye." Matayo ematua e 10. Neipot lelo loiteng'eni lenyena 12, neisho meitoria nearaa loiriruani oiduruk, neishiunye sii mpukunot pookin oo moyiaritin o nkeyaitin. Naa kuna nkarn oo loiteng'eni lenyena pokira 12. Oledukuya Simon oji Petero, o Andrea olalashe lenye, Yakobo le Sebedayo, o Yohana olalashe lenye, Filipo o Bartolomai, Tomas o Matayo olasotoni le kodi, Yakobo le Alfayo o Tadayo, Simon onyor olosho lenye, o Yudas Iskariot laa ninye oishooyie Yesu. Kulo pokira 12 iriwayie Yesu neitanap ajoki, “Emipuo nkoitoi ooloreren nimijing'ijing' enkang' hoo nabo ooltung'anak lo Samaria, kake enchom enetii ntare kiminat enkaji e Isirael. Ore ipuopuo, entolikioi entejo, ‘Etinyikua enkitoria eshumata.’ Enchiunye loomuoi, entopiu lootuata, enchiunye loota enkeeya oolbolot, entaarai iloiteriani. Ishooki ntae pesho, enchooi sii ntae pesho. Emishoroo sahabu anaa mpisai toonkimeitani inyi, nimishoroo embene telototo inyi, enaa nkilani maare, anaa namuka, anaa eng'udi, amu eishaakino olaisiayani endaa enye. Ore pooki ang' sapuk wenkiti nijing'ijing'i, enkilikwanisho tenaa ketii oltung'ani supat atua, nitonini tenebo ninye ometaba anaa nidumunyenye aapuo. Naa tenijing'ijing'i enkaji eroroki, naa teneishaakino intae ina aji, nejing' osotua linyi shumata ninye, naa tenemeishaakino, neshukokino ntae osotua linyi. Ore pooking'ae lemeng'amaa ntae, enaa olemening' ororei linyi, ore pee ipukuku aing'uaa ina aji enaa ina ang', nimpiripiroo enterit natii nkejek inyi. Esipa ajoki ntae, keikashieki Sodom o Gomora teina ang' tenkolong' enkiguana. Eng'urai airiwayie ntae enaa nkerra atua suyian. Enteng'enita enaa lasuria, niboruru enaa nturkuluni. Kake entodol ate tooltung'anak amu keishooyo ntae meiguanareki neidong'i ntae tiatua nkajijik enye entumo. Naa keriki ntae dukuya irbalosini olaiguanak tenkaraki nanu, piiyakuku shakeni te ninche o tooloreren. Kake ore inakata tenerik ntae, eming'aing'ae aajo kaa kijo, amu keishori ntae teina kata enijojo. Amu mme ntae oiro, enkiyang'et e Papa linyi nairo tiatua ntae. Naa keishooyo olalashe olikae metaari metua, neishooyo menye enkerai nedumakino nkera ntoiwuo enye neishooyo ninche metaari metuata. Naa keibayuni ntae iltung'anak pooki nkaraki enkarna ai, kake ore olong'iri metabaiki enkiting'oto nejeu. Naa teniarari ntae tenaang', esikaki enkae. Amu esipa ajoki ntae, miishushu nkang'itie e Isiraeli pooki eitu elotu Enkerai e Tung'ani. Melang' oloiteng'eni oloiteng'en ninye, nemelang' osinka oloitore ninye. Eidip oloiteng'eni tenetiu enaa oloiteng'en ninye, netiu osinka enaa oloitore ninye. Asa taa etejo olopeny enkaji Beelsebul, kebaa etulusoo aajo neija lootii enkaji enye. Metaa emiure ninche amu meetai embae naisudoyioki nemeyiolouni. Ore enajoki nanu ntae tenaimin, embalunye tewang'an. Ore enining'ining'i tenkiok, entoliki toonchumat oonkajijik. Amiureu iloor osesen nemeidim ataar enkiyang'et. Enare niure ilo oidim aidakie pokirare, enkiyang'et osesen, tiatua olparbal lenkima. Aminosieki intitini are esenti nabo? Kake mesulunye nabo aosh enkop meyiolo Papa linyi. Ore ninye ntae, ikenaki ometabaiki irpapit loolukuny inyi. Ore nkaraki ina amiurishoyu amu inkashikasha alang' intitini kumok. Ore naa pooki laibalie tedukuya iltung'anak, naa kaibalie sii ninye tedukuya Papa lai otii shumata. Ore pooki laamiki tedukuya iltung'anak, naa kamiki sii nanu ninye tedukuya Papa lai otii shumata. Amidamu nijojo kaewuo ayau osotua enkop? Eitu alotu ayau osotua, kake olalem ayawua. Aewuo nanu airriki oltung'ani omenye, nairriki entito ong'otonye, nairriki entito wenkaputani. Ore irmang'ati loltung'ani kiaku lelo lenkaji enye. Ore olonyor menye enaa ng'otonye aitalang' nanu, anaa olonyor olayioni lenye enaa entito enye pee aitalang'u nanu, nemaishaakino nanu. Ore olemenap osalaba lenye naasuju, nemaishaakino nanu. Ore ologolie enkishui enye neiminie, ore oloiminie enkishui enye nkaraki nanu negolie. Ore olong'amaa ntae nanu etang'amayie, ore olong'amaa nanu naa ilo lairriwua etang'amayie. Ore olong'amaa oltung'ani supat tenkaraki naa supat, netum olerinyore loltung'ani supat. Ore oloitook obo le kulo ooti enkikombe enkare nairobi nkaraki naa oloiteng'eni lai, esipa ajoki ntae meimin ilo rinyore lenye. Matayo ematua e 11. Ore peidi Yesu aitanapa iloiteng'eni lenyena 12, ning'ua ine nelo aiteng'enisho, nelikio ororei toonkang'itie naamanita ine. Nening' Yohana eena te korokoroni nkiasin e Kristo, nirriwaki iloiteng'eni lenyena nejoki, "Ayie elde olotu anaa keetai likae likianyu?" Newaliki Yesu ajoki, "Enchom entoliki Yohana mbaa nining'itoto o nidolitata. Eitodulishote irmodook, nepuo irmaiman, neishiunyeki ilenkei orbolot, nening'isho irming'anta, neitopiuni ilootuata, ore ilaisinak nelikini ororei supat le Nkai. Nemayiana olemetum olkob tenanu." Ore pee epuo ninche, neimaki Yesu Yohana tolorere ajoki, "Ainyoo ishomo ntae aadol tiong'ota? Korperesio oyuk enkijape? Kake ainyoo pee impang'a aapuo? Koltung'ani oishopito nkilani naapuyapui shomo aadol? Ng'ura, ore oloishop inkilani naapuyapui nkajijik oolaiguanak etii. Kake ainyoo pee impang'a aapuo? Koloiboni le Nkai ishomo aadol? Ee pae, orkitok olang' oloiboni le Nkai. Amu ninye eimakaki pee etisiraki aajo, ng'urai airiwaa orkipaare lai aiturukie teyie, likintobiraki enkoitoi ino. Esipa ajoki ntae, eitu etumi aikata tooltung'anak ooiu inkituak orkitok olang Yohana Olaibatisani. Kake ore olotii aisul tenkitoria eshumata naa kitok te ninye. Ore ebaiki enkolong' e Yohana Olaibatisani o taata isimitai tengolon enkitoria e keper, neisimaa loogol. Amu ibonishote loibonok le Nkai o nkitanapat ometabaiki Yohana. Naa tenaa iyieu ning'amumu ena, ele doi Eliya olapa olotu. Oloota nkiyiaa toning'o. Ainyoo aitanyanyukie iltung'anak lenakata? Etiu enaa nkera naatoni tooneemirishoreki, neipot inkulie nejoki, kitooshokito intae indulen neitu iranyiranya, nikinchirakita intae neitu inchirishiri. Amu eewuo Yohana nemedaa nemeokisho nejo iltung'anak keeta oloirirua. Ore Enkerai e Tung'ani neewuo nedaa neokisho nejo ninche eng'ura oltung'ani oulu, olaokoni lenaisho naa olchore looloosotu kodi olaing'okok. Kake toonkiasin etokoruduaki kulo tiatua iltung'anak peaku irng'anayio ledukuya le Nkai olorkuo leker. Niteru aisikong' inkang'itie naataasie siaitin enyenak enking'asia, amu eitu irridu ng'ok enye. Ekakaayia Korasin! Ekakaayia Betsaida! Amu tenaa ketaasaki nenking'asia naataasaki tiatua ntae te Tiro o te Sidon, anaari irridutuo apa muitie, nepika irkuniyiani o nkuruon. Kake ajoki ntae, keikashieki Tiro o Sidon tenkolong' ekiguana aitalang' intae. Woi iyie Kapernaum, aijo aikisisi ailepie shumata, aikintadouni aitabaiki enemeneng'a. Amu ore isiaitin naataasaki tiatua iyie, tenaa ketaasaki apa te Sodom, enaare eton eetai ina ang' o tene. Amu esipa ajoki ntae, keikashieki enkang' e Sodom tenkolong' enkiguana aitulus teyie. Neitoki Yesu ajo teina kata, aisho iyie enashe Papa Olaitoriani le shumata wenkop, amu isudorie kuna baa iltung'anak ng'eni niboloki inkera. Ee neija etiu Papa amu ina nikintishipayie. Aishoo Papa pooki toki, nemeetai hoo obo oyiolo ina Kerai leme Papa ake, nemeetai hoo obo oyiolo Papa leme ina Kerai ake o pooking'ae ogelu Enkerai aboloki. Ootu enatii intae pookin oonyamal niatata ilolan oiroshi, pee aeng'iyeng'ie ntae. Enteleki ate enchata ai oomurto, enteng'ena ate te nanu, amu kabor nemawuasa toltau. Naitumutumu ntae enkiyeng'iyeng'ata tiatua nkoroki inyi, amu kelelek enchata ai oomurto naa keneneng' olola lai. Matayo ematua e 12. Ore teina kata nelo Yesu tenkolong' enkiyeng'iyeng'ata aim atua nkurman enkano. Netir esumash iloiteng'eni lenyena, neitayu enkano ainos. Ore pee edol Irfarisayo, nejoki, ng'ura enaasita iloiteng'eni linono, nemebara teneasi tenkolong' enkiyeng'iyeng'ata. Nejoki, kitusumama enataasa apa Daudi olooboitare etotiro esumash. Etijing'a enkaji Enkai neinos emukate enkitoduaroto nemeishoruno toonkitanapat meinosa ninye o lelo ooboitare. Ilapolosak ake oinos. Enaa kitusumama toonkitanapat nchere kegil ilapolosak lenkaji Enkai enkolong' enkiyeng'iyeng'ata nemeikeni aajo isarkienie ninche, nemeikoni aajo itarruoitie ninche. Kake ajoki ntae etii ene entoki kitok alang' enkaji Enkai. Kake tenaa itayioloito enikununo ele rorei ojo, orng'ur ayieu malasar, naa enaata mipikipiki entioto lemeeta, amu olariani lenkolong' enkiyeng'iyeng'ata Enkerai e Tung'ani. Nelo ninye aing'uaa ine alo ajing' enkaji entumo. Netii ine oltung'ani tasat aina. Neikilikuan ninche aajoki, Inyorriki kishoruno toonkitanapat tenebakishoi tenkolong' enkiyeng'iyeng'ata? Aa kejo taa pee etum aitang'oro ninye. Nejoki ninche, Kalo tung'ani linyi oota enker nabo naa tenedoiki ina ker engumoto tenkolong' enkiyeng'iyeng'ata nemeibung' aitayu? Kebaa nelusoo oltung'ani tenker? Tenkaraki ina keishoruno metaasi imbaa supati tenkolong' enkiyeng'iyeng'ata. Nejoki ilo tung'ani, Ntoriyie enkaina ino. Neitorioo neishiu atiu anaa enkai. Kake eipang'a ake Irfarisayo nepuo aiguanare aing'oru eneiko pee ear ninye metua. Neyiolou Yesu ilo rorei nelo teine. Nesuj iltung'anak kumok neishiunye ninche pookin. Neitanap ajoki pee melikio, ejo pee etum atabai enatejoki tenkutuk oloiboni le Nkai oji Isaya, pee ejo, "Osinka lai ele, lategelua olanyor lai, oshipakino oltau lai, naa kapik enkiyang' e shumata ninye, olaa ninye odung'oki loreren enkiguana. Nemeilepilep ninye, nemebuakita, nemening'i oltoilo lenye toonkoitoi oonkaulele, nemegil orperesi oilenye, nemiar orkilang'ilang'et oililari, ometaba anaa neisulie enkiguana. Naa enkarna enye eyooki loreren aisilig." Nerikokini inakata oltung'ani oota oloirirua naa modooni, nemeiro. Neishiunye Yesu ninye neiro nedolishoyu. Neing'asia olorora pookin nejo, "Keidim ele ataa ninye enkerai e Daudi?" Ore peening Ilfarisayo ina, nejo, "Mearaa ele tung'ani ilaiteriwuani, meeta engolon e Beelsebul orkitok loolaiteriwuani." Neyiolou indamunot enye nejoki, "Ore enkitoo pookin naoro tiatua neruoyo, enaa enkang' ake pooki, enaa enkaji naoro aara maate meitashe. Amaa teniaraa Shitani, neoro ninye makewon, kaji naa eiko enkitoria enye teneitashe? Amaa tenaa te Beelsebul aaraa nanu iloiteriwuani, ang'ae eararie ninche inkera inyi? Ninche maate ooyoki airrash intae. Kake amaa tenaa tenkiyang'et Enkai aaraa nanu iloiteriwuani, enkitoria Enkai naa naewuo atua intae. Keidim oltung'ani atijing'a enkaji oltung'ani ogol neya ntokitin enyena eitu eng'as aen ilo tung'ani ogol, peetum aawa ntokitin enkaji enye? Ore olemaaning'ore naa ormang'atinda lai, ore olemitur tenebo nanu keisardakie. Nkaraki enajoki intae, epalikini oltung'ani ning'o pookin wemoroto namur Enkai, kake ore emoroto namur enkiyang'et nemepalikini. Ore olomor Enkerai e tung'ani kepalikini, kake ore pooking'ae omor enkiyang'et nemepalikini tele poror o torporor olotu. Entaa olchani sidai, nesidanu irng'anayio lenyenak, ashu entaa olchani torrono, netorronu irng'anayio lenyenak, amu toolng'anayio lenyenak eyiolouni olchani. Naishoyio olasuria, kaji inkonko pee indimidimi airoro rorei supati irara ntae torrok? Amu naabore oltau eiro enkutuk. Ore oltung'ani supat neitayu isupati tiatua olchumati lenye sidai, ore oltung'ani torrono neitayu ntorrok tolchumati lenye torrono. Ajoki naa ntae, ore pooki rorei lemeeta tipat oiro iltung'anak, ikenu kenya ake tenkolong' enkiguana. Amu tororei lino kinkenakini supati, naa tororei lino kinkenakini ntorrok." Nejoki ilaiteng'enak lonkitanapat Orfarisayo, "Olaiteng'enani, kiyieu nikidol ormonekie teyie." Newaliki ajoki, "Eyieu kulo tung'anak lenakata torrok oololoito ormonekie nemeishori. Pooki ormonekie oishori naa ololoiboni le Nkai oji Yona. Ore enaa petii Yona enkoshoke entiamasi osinkir indamariti uni o nkewariti uni, neija sii etiu Enkerai e Tung'ani, kelo aton indamariti uni o nkewariti uni tiatua enkop. Keitashekinore iltung'anak le Ninawi tenkiguana iltung'anak lena ishoi, naa kiguanaki ninche nchere eitarruoitie amu irridutua ninche torkilikuai le Yona. Netii ene orkitok olang Yona. Kitasheikinore enkaiguanani e moikuape tenkiguana iltung'anak lena kata, naa kiguanaki ninche nchere eitarruoitie. Amu eewuo ninye tenkop nalakwa alotu ainining' eng'eno e Solomon, netii ene orkitok olang Solomon. Tenepuku oloirirua torrono aing'uaa oltung'ani neimaa wuejitin netoito ing'oru eneyeng'iyeng'are nelau. Nejo kashukokino enkaji ai natung'uayie. Ore peelotu nedol ajo aimijooni etooroki enkaji neikodi, nelo ariku kulikae oiruruani oopishana torrok aalang ninye, nejing' aatoni. Neaku mbaa ilo tung'ani torrok aalang enkiterata. Neija sii etiu kulo tung'anak lena ishoi torrono." Ore eton eirorie olorora, neitashe ng'otonye olalashere teboo eyieu neirorie. Nejoki oltung'ani, "Eitashe ng'utunyi teboo olalashera linono kiyieu nikirorie." Newaliki ilo tung'ani nejoki, "Aing'ai yeyio anaa ailoong'ae ilalashera lainei?" Neutaki tenkaina enye lelo oiteng'eni lenyena nejoki, "Kulo yeyio olalashera lainei, amu ore oloas enanyor Papa otii shumata ninye olalashe lai wenkanashe ai o yeyio lai." Matayo ematua e 13. Nepuku Yesu teina olong' tiang', nelo aton tembata enaiposha. Neiturrurokino ilororani kumok, nejing' empeut aton, neitashe olorere tembata enaiposha. Neirorie ninye toonkitanyanyukot ajoki, "Etupukuo olaunoni alo aunisho. Ore eunisho nedoki kulikae enterera embata enkoitoi, nepuo ntaritik aanya. Nedoki kulikae orkarikar loosoito ewueji nemetii enkulupuoni sapuk. Nebulu tenkiti kata amu metii enkulupuoni sapuk. Ore pee edalu enkolong' nepej, ore nkaraki meeta ntona netoyu. Nedoki kulikae atua irkiku, negor irkiku nkaitubulu. Nedoki kulikae enetii enkulupuoni sidai, neiu obo 100, neiu likae 60, neiu likae 30. Oloota nkiyiaa toning'o." Nepuonu iloiteng'eni lenyena nejoki ninye, "Kaji etiu pee irorie ninche toonkitanyaanyukot?" Neng'amaa ajoki, "Nkaraki naishooki ntae entayiolo nkisudorot enkitoria eshumata, kake eitu eishori ninche. Amu ore oloota naa keishori neponikini ninye enadooyo, ore olemeeta neoruni ninye ina naata. Nkaraki ina pee airorie nanu ninche toonkitanyaanyukot, amu edolisho toonkonyek nemedol, nening'isho toonkiyiaa nemening' nemejing'aa. Naa teninche eitabari enaiboni e Isaya peejo, ‘Inining'ing'i, nimining'ung'u hoo pito, ning'oring'oro nemidolidolo toki. Amu iroshiutuo iltauja le kulo tung'anak, netiripate nkiyiaa mening', neikeno nkonyek enye pee medolisho ake toonkonyek enye, nening'ishoi toonkiyiaa enye, neyiolou iltauja lenye. Naibelekenyakino nanu pee aishiunye ninche. Kake emayiana nkonyek inyi amu idolishosho, nemayiana nkiyiaa inyi amu ining'ishosho. Esipa ajoki ntae, kumok iloibonok le Nkai oltung'anak supati oong'uar apa peedol kuna baa nidolitata intae, neitu edol, o peening' kuna baa nining'ining'i intae, neitu ening'. Entoning' naa ntae enkitanyanyukoto olaunoni. Ore pooki tung'ani oning' ororei lenkitoria eshumata nemejing'aa, nelotu ilo torrono awuapaa naatuunokoki oltau lenye. Nena etuunoki tembata enkoitoi. Ore naatuunokoki olkarkar loosoito naa elde oning' ororei neng'amaa nabo kata teng'ida, kake meeta ntona makewon, kake eton penyo. Ore peeponu osina tenaa enkinyala nkaraki ilo rorei nerroro. Naa ore naatuunoki tiatua irkiku naa ilo oning' ororei neirony isinaitin lenakop, welejare oomasaa enakop, negor ororei nemeisho. Ore nena naatuunoki tenkulupuoni sidai naa ilo oning' ororei nejing'aa naa keiu irng'anayio, aiu obo 100, neiu likae 60, neiu likae 30. Neitoki aliki ai kitanyanyukoto ajo, "Etiu enkitoria eshumata enaa oltung'ani otuuno enkano tenkurma enye. Kake ore iro iltung'anak nelotu ormang'atinda aun endiati tiatua nelo. Ore pee ebulu enkano neiu irng'anayio nebulu sii ninye endiati. Nepuo sinka enetii olopeny enkaji nejoki, Lokitok, kitu iyie iun enkano tenkurma ino? Kaji eing'uaa endiati? Nejoki, Ormang'atinda lai oikuna nejia. Nejoki sinkan, Iyieu nikipuo aadotu aiturrur? Nejoki, Emipuo pee midotunyenye endiati enkano. Entapal metubulu pokirare ometaa enkata nadung'i. Paa ore enkata enkisampuare, najoki iladung'ok entang'as enturruru endiati, enteen irridat entapejoi, ninturrokiki enkano empeshe ai. Neitoki aliki ninche ai kitanyanyukoto ajo, "Etiu enkitoria eshumata enaa enkantarai naji kardali natuuno oltung'ani tenkurma enye. Naa kiti ninye alang ilanterera pookin, kake ore pee ebulu neaku sapuk alang inkaitubulu ometaa olchani, omeetu intatitik aapik isinkin ing'osil lenyenak." Neitoki aliki ninche ai kitanyanyukoto nejo, "Etiu enkitoria eshumata enaa enkaisiijoi natudumua enkitok neitushulaki imboretin uni enkurma enkano, ometaba anaa neisuijoyu pookin." Einosaka Yesu olorora mbaa pooki toonkitanyanyukot. Neitu hoo einosaki likae rorei metii enkitanyanyukoto, pee etum atabai enatolimuo oloiboni le Nkai ejo, "Toonkitanyanyukot abol enkutuk ai, alimu mbaa naisudoro apa moitie, pee eitamanyuni enkop." Neing'uaa Simon nejing aji. Nepuonu iloiteng'eni lenyena nejoki, "Mbalakinye yiok enkitanyanyukoto endiati enkurma." Neng'amaa ajoki, "Ore oloun ilanterera sidain naa Enkerai e Tung'ani. Ore enkurma naa enkop. Ore ina antererai sidai naa nkera ina kitoria. Ore endiati naa nkera ilo torrono. Ore ilo mang'atinda oun naa Shitani. Ore enkisampuare naa enkiting'oto enkop. Ore ilo oisampu naa ilmalaika. Ore enaa enatasotuoki endiati apejoo tenkima, neijia sii etiu tenkiting'oto enkop. Kirriu Enkerai e Tung'ani ilmalaika lenyenak meitayu tiatua enkitoria enye nkitadiat pookin ooloas intorrok, nenang'akini ninche ormoti lenkima, neaku enkishirata weonyata oolala. Ore teina kata newang'u supati enaa enkolong' tenkitoria emenye. Oloota nkiyiaa naaning'ie toning'o. Etiu enkitoria eshumata enaa olchumati oisudoyioki tiatua enkurma. Netum oltung'ani neturoo aisudoo. Ore tenchipai enye nelo amir pooki toki naata nelotu ainyang'u ina kurma. Etiu enkitoria eshumata enaa oltung'ani omirisho oing'oru isoito oogol enkinyang'a. Ore pee etum obo, nelo amir intokitin pookin naata, neinyang'u ina. Ore ake sii etiu enkitoria e keper enaa orreshet otanang'akaki atua enaiposha, nejing impukunot pooki oosinkir. Ore pee eborei neyietuni embata enaiposha, netoni aagilaki isupati iltutuan, neiturrari iltorrok. Neijia etiu tenkiting'oto enkop, kepuonu ilmalaika aagelu iltorrok aarishie isupati. Nenang'akini ninche atua olmoti lenkima, neaku enkishirata weonyata oolala. Neikilikuan Yesu ajoki, "Itoning'utuo nena pooki?" Nejoki ninche, "Ee." Nejoki, "Nkaraki ina, ore pooki aiteng'enani loonkitanapat ng'en tenkitoria eshumata netiu anaa oltung'ani openy enkaji oitayu tenkaji enye nashumishoreki olchumati lenye ilng'ejuko omusan." Ore pee eidip Yesu atolimu kuna kitanyanyukot, nelo. Ore pee ebaya enkang' enye, neiteng'enisho tenkaji entumo. Neing'asia ninche oleng', nejo, "Kaji enotie ele tung'ani eng'eno wenkidimata naasie kuna naas enking'asia? Ai mee ele doi olayioni lolaguatani, neji ng'otonye Mariamu? Nemeji lalashera lenyena Yakobo o Yosef o Simon o Yuda? Ai metii sii nkanashera enyena pooki atua yiok? Kaji enotie ele tung'ani kuna baa pooki?" Neaku etanyaita ninche ninye. Kake etiaka Yesu ninche, "Melau oloiboni le Nkai enkanyit me tenkop enye ashu tenkaji enye." Neitu eas ina enking'asia kumok teine, enkaraki enkirukoto nemeeta ninche. Matayo ematua e 14. Ore inakata nening'oo olaiguanani Herode olning'o le Yesu. Nejoki sinka lenyena, "Yohana Olaibatisani taa ele otopiwuo aing'uaa ilootuata, paa ina magalanisho naasisho tiatua ninye." Amu ibung'a apa Herode Yohana aen apik korokoroni, enkaraki e Herodias, enkitok e Filipo olalashe lenye. Amu etiaka Yohana, "Mekinchoro toonkitanapat teniata ninye." Ore peeyieu near metua, neureyu olorere amu ejo pooki oloiboni le Nkai Yohana. Ore pee ebau enkolong' einoto e Herode, neranyisho entito e Herodias tempolos olorere, neitiship Herode. Nenya olmumai nchere ore entoki pooki naomon ninye neisho. Neiguan ng'otonye nejo, "Nchooki tena beseni elukunya e Yohana Olaibatisani." Nisina olaiguanani. Kake ore enkaraki ilmuma lenyenak ole lelo ooboitare, neitanapisho meishori. Neiriwaa oltung'ani meshomo adung'u elukunya e Yohana te korokoroni. Neyauni elukunya enye tembesen, nishori entito, neyaki ina tito ng'otonye. Nepuo iloiteng'eni lenyenak aaya osesen aanukaa, nepuo ainosaki Yesu. Ore peening Yesu lelo omon, ninyototo ajing' empeut alo ewueji nelio. Ore peening olorere, nesuj toonkejek eing'uaa inkang'itie enye. Ore peedou Yesu tempeut, nedol olorere kitok, ning'urrie neishiunye iltamoyia lenye. Ore pee eaku teipa, nepuo iloiteng'eni lenyenak enetii, nejoki, "Ore ene nikitii naa ewueji nelio, netaa teipa. Tiaki olorere meshomo kuna ang'itie pee epuo ainyang'aki ate endaa." Nejoki Yesu, "Meeta tipat napuoyie, enchoo ntae endaa." Nejoki, "Mikiata yiok toki neme mukateni 5 oosinkir 2." Nejoki, "Eyakaki." Nejoki olorere metotona toonkujit. Nedumu nena mukateni 5 osinkir 2, neing'or shumata, nemayian, negil nena mukateni, neisho iloiteng'eni lenyenak, neisho iloiteng'eni lenyenak olorere. Nenya pooki neraposho. Nesotuni naatelekutua nkikapuni 12 naabore. Ore loinosa naa 5,000 lewa metii nkituak onkera. Neitanap inakata iloiteng'eni lenyena meituruko aapuo tempeut lido kekun metaba anaa neitanapare olorere. Ore peidip aitanapare siamu, neilepaki oldonyio alo aomon. Ore peaku teipa, neaku ninye ake openy. Netalama empeut enkop natoyio, eyukito olopir lenkare amu kenang'are osiwuo. Ore pee enyiku esiran, nelotu Yesu enetii ninche, elo toonkejek tioriong' enkare. Ore pee edol iloiteng'eni lenyenak eloito toonkejek tioriong' enkare, neureishoyu nejo, "Oloip doi." Nebuak aishir tenkuretisho. Neirorie taa Yesu nejoki, "Entagoloto, nanu doi, amiurisho." Newaliki Petero ajoki, "Lokitok, tenaa iyie, tiakaki maeu enitii toonkejek tioriong' enkare." Nejoki, "Wou." Nedou Petero tempeut nelo toonkejek tioriong' enkare enetii Yesu. Ore peedol osiwuo, neureishoyu neiteru aimis. Nebuak toltoilo sapuk ajo, "Lokitok, tasaruaki!" Neitorio Yesu enkaina nabo kata aibung' nejoki, "Woi iyie olotii enkirukoto, ainyoo pee inyaaka aing'ash?" Ore pee eilepaki empeut, negira osiwuo. Ore ilootii ina peut neserem ninye nejoki, "Esipa, ira iyie Enkerai e Nkai." Ore peidip aatalang', Nebaiki enkop e Genesaret. Ore pee eyiolou iltung'ana leina kop ninye, nirriwaa irkiliku lubot pooki eilo kirime, neakini iltamoyia, nesai meiseyie olcholoi lorkila lenye. Ore iloiseyie pookin neishiu. Matayo ematua e 15. Neponu Irfarisayo olaiteng'enak loonkitanapat oing'uaa Yerusalem enetii Yesu ejo, "Kainyoo pee einyal iloiteng'eni linonok nkoon oorpayiani? Amu einos endaa meisuja inkaik." Newaliki ajoki ninche, "Ainyoo pee inyalinyala ntae inkitanapat Enkai nkaraki nena koon inyi? Amu etejo Enkai, yanyita minyi ong'utunyi, ore olaitarriki menye ashu ng'otonye nchoo metua. Kake ijojo ntae, ore oltung'ani ojoki menye enaa ng'otonye nchere, ore entoki naata naaretie iyie etaa enaisho Enkai tolasar, neaku meanyi menye ashu ng'otonye. Ore tenkaraki nkoon inyi niwuang'ieki inkitanapat Enkai. Losunkuro, enotoko Isaya tenaibon enye peejo, aayanyit ele orere toonkutukie, kake kaalakwaniki iltauja lenye. Naa pesho aaserem ninche nanu, aa nkitanapat ooltung'anak eitudupaa enaa ai ninche enkiteng'enare nasipa." Neipotu olorora nejoki, "Enining'o niyiolou, mme entoki naim enkutuk naiduruki oltung'ani, kake enapuku tenkutuk naiduruki oltung'ani." Neponu iloiteng'eni lenyena nejoki, "Itayioloito aajo etirikate Irfarisayo peening ilo rorei?" Newaliki ninye ajoki ninche, "Ore pooki aitubului neme Papa le shumata otuuno kedotuni. Entapal ilarikok modook loormodook. Naa tenerik ormodooni olikai modooni, nesulakino pokira aare engumoto." Newaliki Petero ajoki, "Mbalakinye iyiook ena kitanyanyukoto." Nejoki Yesu, "Keton ake sii mejing'aa ntae? Amu miyiololo ajo ore pooki toki najing' enkutuk oltung'ani enkoshoke elo neipang'? Kake ore enapuku tenkutuk oltau eing'uaa naa ninye naisarikeni oltung'ani. Amu oltau epukunye indamunot torrok, enkitayunoto ooloikop, eloloito, enkiborra oonkonyek, enkiteenikinoto wemorore. Kuna naisarikeni oltung'ani, kake tenedaa meisuja nkaik nemisarikeni oltung'ani." Nelo Yesu teine aito enkalo orkerenket le Turo o Sidon. Ng'ura, nelotu enkitok e Kanaan naing'ua ina kop neishiraki ajoki, "Lokitok, ing'urieki ara Daudi, itanyamalita enkerai ai oloirirua." Kake eitu hoo eng'amaa. Neponu iloiteng'eni lenyena aasai aajoki, "Nchoo ena kitok elo amu esujita iyiook eishirita." Newaliki ajoki, "Ntare kiminat ake enkaji e Isirael airriwakaki." Nelotu neserem nejoki, "Lokitok, taretuoki." Newaliki ajoki, "Meishiakino tenenang'akini ildiain endaa oonkera." Nejoki, "Edede Lokitok, kake einos sii ildiain inaadoyio temisa orkituak lenye." Newaliki Yesu ajoki, "Nakitok, aisapuk enkirukoto ino. Metotiwuo teyie anaa ina niyieu." Neishiu entito enye teina kata. Nelo Yesu teine ashep enaiposha e Galilaya. Neilepaki oldonyio neton teine. Neyiaya siamon kumok, erikito iltung'anak ng'ojinia, olmodook, olemeiro, olmaiman, olkulikae kumok. Neiragie toonkejek enyena, neishiunye pookin. Metaba anaa ning'asia olorora pee edol iroro ilemeiro, neishiu ilmaiman, nepuo iltung'anak ng'ojinia, nedolisho irmodook, neisis Enkai e Israel. Neipot Yesu iloiteng'eni lenyena meetu enetii nejo, "Kaing'urki esiama amu nkolong'i uni taata aaboitare nemeeta entoki nanya. Nemayieu naisho meshomo eeta esumash, meiterriaa tenkoitoi." Nejoki iloiteng'eni lenyena, "Kaji kitumie tenoong'ota imukateni naitaraposh ena siamo kitok naba inji?" Nejoki Yesu, "Kaja mukateni niatata?" Nejoki, 7 olkuti sinkir kutiti. Nitenap esiamo metotona tenkop. Nedumu nena mukateni 7 olelo sinkir. Ore pee isho Enkai enashe, nebelibel, neisho iloiteng'eni lenyena peisho iloiteng'eni esiamo. Neinos pookin eraposho. Neiturrur imbelat naatelekuaki, naiputa nkikapuni 7. Ore iloinosa nera ilewa 4,000, metii nkituak o nkera. Neisho esiamo meshomo, nejing' ninye empeut, nelo enkop e Magadani. Matayo ematua e 16. Neponu Irfarisayo o Sadukayo enetii aatem eyieu nitodol ormonekie oing'ua shumata. Newaliki ajoki, "Ore tenteipa nijojo, Mesha ade taata amu kenyokie shumata. Nijojo tadekenya, keidis ade taata amu kenyokie shumata netunukua. Indimidimi ntae aatumusu irmonek le shumata kake mindimidimi aibalie irmonek le kuna katitin. Ing'oru kulo tung'anak torrok lenakata ormonekie kake meishori likae leme olapa le Yona. Nelo aing'uaa ninche. Ore pee epuo iloiteng'eni lido kekun, nerikino eitu eya mukateni. Nejoki Yesu ninche, "Entorrip ate tenkisuijo Orfarisayo o Sadukayo." Nejokino maate, "Enkaraki neitu kiyau mukateni." Neyiolou Yesu ilo rorei nejo, "Woi ntae lootii enkirukoto! Anyoo peijojo maate mukateni 300? Kitu ejing'aa ntae? Amu midamumu mukateni 5 nainosa iltung'anak 5,000? Kaja nkikapuni ninturrurutuo? Ashu mukateni 7 nainosa 4,000 ooltung'anak? Kaja nkikapuni ninturrurutuo? Anyoo pee mejing'aa ntae nchere mme mukateni aimaka, kake entorrip ate tenkisuijo Orfarisayo o Sadukayo." Nejing'aa tinakata nchere mme enkisuisho oo mukateni eimaka, kake enkiteng'enare Orfarisayo o Sadukayo. Ore pee elo Yesu enkalo e Kaisaria e Filipi, neikilikuan iloiteng'eni lenyena ajoki, "Kejo iltung'anak kaing'ae Enkerai e Tung'ani?" Nejoki, "Ejo kulikae Yohana Olaibatisani, nejo kulikae Eliya, nejo kulikae Yeremia, anaa obo looloibonok le Nkai." Nejoki, "Paa ijojo ntae kara nanu ng'ae?" Newaliki Simon Petero ajoki, "Ira iyie Kristo, Enkerai Enkai naishu." Newaliki Yesu ajoki, "Imayiana Simon ara Yona, amu eitu kiboloki ena entoki naata osesen osarge, kake Papa lai otii shumata. Naajoki nanu iyie, ira Petero naa tenchumata ena soit ashet enkanisa ai, nemegilu aikata iltimito lenemeneng'a. Naa kaisho iyie irboleta lenkitoria eshumata, ore eniyooki aen tenkop, neaku idipaki aateen teshumata, ore enilak tenkop, idipaki aatalak teshumata." Neitanap iloiteng'eni lenyena pee meliki oltung'ani nchere ninye Kristo. Neiteru Yesu teina kata aibalakinye iloiteng'eni lenyena nchere meeta kata nemelo Yerusalem, meisilisili toombaa kumok, ilpayiani, olapolosak kituak, olaiteng'enak loonkitanapat, neari metua, neitopiuni tenkolong' e uni. Nerik Petero enkilepata, nekurraki ajoki, "Mikintapaasha Enkai, Lokitok, mikitalam nena." Neibelekenyakino Petero ajoki, "Shomo oriong' ai Shitani, amu aikirror, amu mme imbaa Enkai idamu kake inooltung'anak." Nejoki Yesu teina kata iloiteng'eni lenyena, "Ore pooki tung'ani oyieu naasuj nchoo eany kewon nenap osalaba lenye naasuj. Amu ore pooki tung'ani ojo aitajiu enkishui enye neiminie. Ore pooki oiturraa enkishui enye tenkaraki nanu neitoki atum. Amu kaa dupoto etum oltung'ani tenetum enkop pookin neiturraa enkishui enye? Amu kelotu Enkerai e Tung'ani tenkiteema enye tenebo irmalaika lenyena, nelaaki pooki tung'ani teina kata aitorisioki inaataasa. Esipa ajoki ntae, etii kulikae oitashe tene leminyorinyor keeya katukul ometaba anaa nedol Enkerai e Tung'ani elotu tenkitoria enye." Matayo ematua e 17. Ore pee elusoo nkolong'i 6, nerik Yesu Petero o Yakobo olalashe lenye Yohana, ailepie ninche oopeny shumata oldonyio oado. Neibelekenya empukunoto enye, newang'u enkomom enye anaa enkolong', neiboru nkilani enyena aatiu anaa ewang'an. Naa ng'ura, neipang'aki Musa o Eliya airorie ninye. Neirorie Petero Yesu nejoki, "Lokitok, aisidai kitii ene, naa tanaa iyieu naitobir irng'oborri okuni, olino obo, ole Musa obo, ole Eliya obo." Ore eton eiro, ng'ura, neitushurra nkatampoi nawang', naa ng'ura, nepuku oltoilo tina atampoi ojo, "Enkerai ai ena nanyor, natishipe teninye, entoning' ninye." Ore peening' iloiteng'eni lenyena, neirut oleng', nebatata, airrabalakino enkop. Nelotu Yesu neiseyie nejoki, "Enyito emiirut." Nejo entaraposhu nkonyek, neitu edol likae tung'ani, Yesu ake openy. Ore edou ninche toldonyio, neitanap Yesu ajoki, "Emiliki oltung'ani nena nitoduaa metabaa enaa nepuku Enkerai e Tung'ani aing'uaa lootuata." Neikilikuan iloiteng'eni lenyena aajoki, "Anyoo naa peejo ilaiteng'enak loonkitanapat eji eng'as Eliya alotu?" Newaliki Yesu ajoki, "Esipa eng'as Eliya alotu neitobir imbaa pookin. Kake ajoki ntae eidipa Eliya ayeu, neitu eyiolou ninche ninye. Kake itaasa pooki ninye naayieu. Nijia sii etiu Enkerai e Tung'ani, keisilisil ninche. Neyiolou taa tinakata loiteng'eni aajo Yohana Olaibatisani eimaka. Ore pee ebaya enetii esiamo, nelotu oltung'ani obo agilaki kung' nejoki, Lokitok, ing'urie enkerai ai amu eeta enkiteria neisilisilo oleng' amu katitin kumok eurokino enkima nesulakino enkare. Natorikoko iloiteng'eni linonok neitu eidim aishiunye. Newaliki Yesu ajoki, Woi intae iltung'anak lena ishoi lemeeta enkirukoto, ootapong'ori! Kaboitare ntae waanu? Kang'irita ntae waanu? Entorikokoki. Neisikong' Yesu oloirirua, nepuku ninye aing'uaa neishiu enkayioni teinakata. Nepuo inakata iloiteng'eni enetii Yesu oopeny nejoki, Anyoo pee eitu kindim iyiook aataarai? Nejoki, Nkaraki naa kiti enkirukoto inyi. Amu esipa ajoki ntae, teniatata enkirukoto naba anaa enkantererai naji kardali, naa indimidimi aatiaki ele doinyio, tadotunye tene, shomo idie, nedotunye nemetii embae nemeidimayu te ntae. Kake mepuku enaijo ena meeta enkomono o tempukoroto. Ore eiturruro te Galilaya, nejoki Yesu ninche, Etaa epiki Enkerai e Tung'ani inkaik ooltung'anak. Near ninche ninye metua, ore tenkolong' e uni neitopiuni. Nisinanu ninche oleng'. Ore pee epuonu Kapernaumu, nepuo loosotu olpisiai le shekeli e kodi enetii Petero nejoki, Ai melak olaiteng'enani linyi shekeli e kodi? Nejo, Kelak. Ore pee ejing' aji, nemurutoki Yesu aikilikuan ajoki, Jaa Simon, ang'ae eitalak irkituak lenakop kodi oo masaa arashu inooltung'anak? Ai nkera enye enaa eneiking'a? Ore pee ejo Petero, Ineiking'a. Nejoki Yesu ninye, Neija etiu metii nkera enye esiana. Kake ore pee mikintagor, shomo iyie enaiposha tanang'ai oreshet nintayu osinkirri ling'as aibung', nibol enkutuk nitum shekeli, niya aitayunye kodi ai wenino. Matayo ematua e 18. Nepuonu inakata loiteng'eni enetii Yesu nejoki, Kaing'ai orkitok tenkitoria eshumata? Neipot enkerai neitasheyie tempolos enye nejo, Esipa ajoki ntae, tenitu imbelekenyenya atiu anaa nkera kutitik, nemijing'ijing' katukul enkitoria eshumata. Ore pookin oitadou kewon anaa ena kerai, ninye orkitok aisul tenkitoria eshumata. Ore pooking'ae ong'amu enkerai naba enaa ena tenkarna ai, naa nanu etang'amua. Kake ore oloitapong'oo nabo kiti e kuna nairuk nanu metaa sang'ok, eishaakino neenikini osoit oitirishoreki emurt nenang'akini ormegul lenaiposha. Woi enkop tenkaraki imbaa naayau empong'oroto! Amu meeta nchere pee meponu imbaa enkitapong'oroto, kake ekakaayiata ilo laa ninye eimu empong'oroto. Tenikintapong'oo enkaina ino ashu enkeju ino, tudung'u. Nturrai amu enaikash tenijing' enkishui miata enkaina ashu enkeju alang teniata nkaik are o nkejek are nikinang'akini enkima oontarasi. Naa tenikintapong'oo enkong'u ino, tukurtu nturrai amu enaikash tenijing' enkishui iata enkong'u nabo alang tenikinang'akini enkima e Jehenam iata nkonyek pokirare. Eng'ura emimenaa nabo e kuna kutitik, amu ajoki ntae ore teshumata ing'orita oshiake irmalaika lenye enkomom e Papa lai otii shumata. Amu eewuo Enkerai e Tung'ani pee eitajeu inaimina. Aijo jaa ntae? Amaa teneeta oltung'ani nkera 100, ai meing'uaa kunda 99 toldoinyio nelo aing'oru ina naimina? Ore peetum, esipa ajoki ntae, eshipakino oleng ina alang nena 99 neitu eimin. Neija sii etiu mme eyieunoto e Papa linyi otii shumata pee eimin nabo e kuna kutitik. Tenikiinyal olashe lino, shomo toliki enikinyalie aa ntae ake pokira aare. Naa tenikining', inoto olalashe lino. Naa teneitu kining', torikoki likae tung'ani obo ashu waare, pee esipuni pooki bae toonkutukie olchakenini waare ashu okuni. Naa teniany ening' ninche toliki kanisa. Naa teneitu ening' sii kanisa, nchoo etiu teyie anaa ololore lemeiruk anaa olosotu kodi. Esipa ajoki ntae ore pookin nieniene tenkop, neeni teshumata. Ore pookin nitalaa tenkop, nelaki sii teshumata. Esipa aitoki ajoki ntae, tenining'okinono waare linyi embae ake pooki tenkop niomonunu, naa kitaas intae Papa lai otii shumata. Amu ore enetumore waare enaa okuni tenkarna ai, natii nanu ine atua ninche. Nelotu Petero tinakata nejoki, Lokitok, ai katitin aja ainyal olalashe lai, napaliki? Kemetabaiki katitin 7? Nejoki Yesu, Maajoki metabaiki katitin 7, kake metabaiki 70 katitin 7. Ore nkaraki ina etiu enkitoria eshumata enaa olaiguanani otayiewua neikenisho tenebo sinka lenyenak. Ore pee eiteru aikenisho nerikokini oltung'ani obo oata esile enye, ntalantani 10,000. Ore pee elau entoki nalakie, neitanapisho orkitok lenye metimiri ninye wenkitok enye onkera enyenak ontokitin pooki naata, aalakie ina sile. Nebatata ilo sinka toonkejek enyenak nesai nejoki, Lokitok, ting'iriakaki metaba anaa naalaaki pooki. Neing'urrie orkitok ilo sinka nelaku nepaliki ina sile pooki. Ore peipung' ilo sinka nedol likae sinka oboita tesiai oata esile enye dinari 100. Neibung' orgos agor nejoki, Talaakaki esile ai pooki. Nebatata ilo sinka oboita tesiai toonkejek enyenak nesai ejo, Ting'iriakaki metaba anaa naalaaki pookin. Neany nerik apik korokoroni metaba anaa nelak esile pookin. Ore peedol kulikae oboitare tesiai enatotiwuo, nisinanu oleng nepuo aaliki orkitok lenye inaataasate pooki. Neipot orkitok ilo sinka nejoki, Lo sinka arruoni, kaatapalaka idia sile pookin nkaraki nikitasayia. Paa aimeishaakino siiyie ning'urrie osinka liboitare tesiai enaa enaing'urrie nanu iyie? Negoro orkitok nepik inkaik ooloiramisho ometaba anaa nelak esile enye pooki. Nejia sii iko Papa lai otii keper tenimipalikiki toltauja pooki tung'ani olalashe lenye. Matayo ematua 19. Ore peidip Yesu atejo kuna baa, neing'uaa Galilaya nelotu enkop e Yudea telido kekun le Yordan. Nesuj ninye siamon kumok, neishiunye ninche teine. Nepuonu Irfarisayo enetii aatem aajoki, Kebara teneorore oltung'ani enkitok enye te pooki bae? Newaliki ajoki, Kitusuma maajo ore oloitobira ninche tenkiterunoto eitobira olee weng'oruai. Nejo ninye tenkaraki ena eing'ua olee menye ong'otonye neibung'are enkitok enye neaku ninche pokirare osesen obo. Metaa meekure aare kake osesen obo. Ore enaidikidiko Enkai mincho erish oltung'ani. Nejoki ninche ninye, Ainyoo naa pitanapishe Musa meishori empalai eoro ning'uaru? Nejoki, Eishoo Musa ntae entororo nkituak inyi nkaraki engolon oltauja linyi. Kake mme neija apa etiu tenkiterunoto. Ajoki nanu ntae, ore pooking'ae oororo enkitok enye neme nkaraki eloloito neyamae, netololoite. Ore oloyam enda natoororeki naa keloloito. Nejoki iloiteng'eni ninye, Tenaa inji naa etiu embae ormoruo we nkitok enye, meeta tipat enkiama. Nejoki ninye ninche, Mme pooki oidim aatang'amai ele rorei, kake lelo ake oishoro. Amu etii looini aa sunaishi toonkoishuaa onoong'otonye, netii loogelem iltung'anak, netii loitaa ate sunaishi tenkaraki enkitoria eshumata. Ore loidim atang'amu ena, nchoo eng'amu. Neyakini ninye nkera kutiti pee eiteleki inkaik enyena, neomonoki. Neisikong' iloiteng'eni lenyena looyautua. Nejoki Yesu, Entapal inkera kutitik emimitiki eponu enatii, amimitiki amu ena natiu anaa kuna enkitoria eshumata. Neiteleki ninche nkaik enyena nelo teine. Ng'ura, nelotu oltung'ani nejoki, Olaiteng'enani, kaa bae naikishiaa naas pee atum enkishui nemeish? Nejoki ninye, Anyoo pee kinkilikwa nanu nenkishiaa? Obo ake eetai aa supat. Tenaa iyieu nijing atua enkishui, mbung'a nkitanapat. Nejoki, Akwa? Nejoki Yesu, Kuna: miar metua, miloloito, mipurrisho, minchakenoki elejare, iyanyita minyo ng'utunyi, tonyora olelatia ino anaa kewon. Nejoki ilo barnoti ninye, Aidipa aibung'a nena pooki. Ainyoo ai naatang'orikia? Nejoki Yesu, Tenaa iyieu niaku bayaroti, shomo timira masaa pooki niata, nchoo ilaisinak, niaku iyata olchumati teshumata nikilotu asuj. Ore peening' ilo barnoti ilo rorei, nelo aisinanu amu eata masaa kumok. Nejoki Yesu iloiteng'eni lenyena, Esipa ajoki ntae nchere egol peejing orkasi enkitoria e keper. Naitoki ajoki ntae, kelelek tentames eim enaudoto oltidu alang orkasi ejing enkitoria e keper. Ore peening' iloiteng'eni lenyena, neing'asia oleng nejo, Aing'ae naa oidim atajeu? Nekurraki Yesu nkonyek nejoki ninche, Meidimayu ina tooltung'anak, kake eidimayu pooki te Enkai. Newaliki Petero teina kata ajoki, Ng'ura, kitung'aitie iyiook pooki toki, nikisuj iyie. Ainyoo naa kenya kitum? Nejoki Yesu ninche, Esipa ajoki ntae ore ntae likitusuja nanu, ore tenkong ejuk teneton kenya enkerai e tung'ani tolorika lenkitoo enye, ore ntae likitusuja nanu nitonini sii ntae toolorikan 12 aiguanare lelo oshon 12 le Isiraeli. Naa ore pooking'ae otung'uayie inkajijik, anaa lalashera, anaa nkanashera, anaa menye, anaa ng'otonye, anaa nkera, anaa nkurman tenkaraki enkarna ai, naa ketum ninche enalus enkishui nemeish. Kake kiaku irkumok ledukuya lesiadi, neaku lesiadi ledukuya. Matayo ematua 20. Amu etiu enkitoria eshumata enaa oltung'ani openy enkang' otayoo enasirie alo aing'oru iltung'anak ootur enkurma enye olng'anayio. Ore pee eidip atoning'ore ilaisiayiak pee elaaki dinari tenkolong', nerik enkurma enye oosabibu. Neitoki alo saa uni, netum kulikae eitashoo tenemirishoreki meeta esiai. Nejoki sii lelo, ‘Enchoo sii ntae enkurma oosabibu naisho ntae entoki naitirikino.’ Nepuo. Neitoki ake alo anaa saa 6 o saa 9, neiko ake neijia. Ore saa 11 nelo netum kulikae oitashoo nejoki, ‘Ainyoo pee intasheshe intae tene endama pooki nimiatata esiai?’ Nejoki ninche ninye, ‘Amu eitu kitum oltung'ani oishoo yiok esiai.’ Nejoki, ‘Enchom sii ntae enkurma oosabibu.’ Ore peaku teipa nejoki olopeny enkurma olng'anayio olaitashekinoni lenye, ‘Mpoto ilaisiayiak inchoo ormushaara, tang'asu tolobayie ombung'ie toloiturukuo.’ Ore pee eponu laduo oiterutua saa 11 netum ake pooki tung'ani dinari. Neponu iledukuya ejo ketum ninche nkumok, netum sii ninche pooki tung'ani dinari. Ore peidip ninche aatang'amu, ning'unyung'unyaki ilo openy enkang', nejo, ‘Ore kulo oisiadutua esaa nabo ake etaasishote, nintorisioko yiok ooting'iria esiai nagol oldalati pooki.’ Newaliki obo lenye ajoki, ‘Olchore eitu nanu ainyal, kitu duo kining'okino oyie dinari? Mbung'a enino shomo, amu atonyorrayie aisho ele oisiadua enaa enaishoo iyie. Amaa eishiakinote naas enaa enayieu toonainei? Enaa kiba enkong'u ino tenkaraki nara nanu aminin?’ Nijo etiu kiaku lesiadi ledukuya, neaku ledukuya lesiadi.” Ore pee eaku eilep Yesu alo Yerusalem, nerik iloiteng'eni lenyena 12 enkilepata tenkoitoi nejoki, “Ng'ura kilepita aapuo Yerusalem, naa kepiki Enkerai e Tung'ani nkaik oolapolosak olaiteng'enak loonkitanapat neiguanare ninye enkiguana e keeya. Nisholoroi emikuordodo, near toonkeenta, neshei neitopiuni tenkolong' e uni.” Nelotu ng'otonye layiok le Sebedayo enetii Yesu eboitare layiok lenyena 2, neserem eeta enaomonu. Neikilikuan Yesu ajoki, “Ainyoo iyieu?” Nejoki, “Intanapisho metotona kulo ayiok lainei 2, obo tenkaina ino e tatene, neton olikae tenkaina e kedienye tenkitoria ino.” Newaliki Yesu ajoki, “Miyiololo eniomonunu. Aindimidimi atook enkikompe naok nanu?” Nejoki, “Ee kindim.” Nejoki ninye ninche, “Ee esipa iokioko enkikompe ai, kake ore entonata tenkaina ai e tatene enaa tenekedienye mme nanu oishoru, kake eaku ene lelo oitobiraka Papa lai.” Ore peening kuldo tomon ina, negorokino lelo lalashera 2. Neipot Yesu ajoki, “Iyiololo ajo ore ilaitoriak looloreren eitaa ate kituak neitorisho tengolon. Ore te ntae metiu neijia, kake ore oltung'ani pookin te ntae oyieu neaku kitok, nchoo eaku olaisiayani linyi. Ore oloyieu neaku oledukuya te ntae, neaku osinka linyi. Enaa eneitu elotu Enkerai e Tung'ani meisiai, kake eewuo aisiaisho neitayu enkishui enye metaa elakunoto oolkumok.” Ore peepuo aing'ua Yeriko, nesuj olorora kitok. Naa ng'ura, etii iltung'anak aare modook, ootoni tembata enkoitoi. Ore peening nchere Yesu ilooimita ine, nebuak aajo, “Lokitok le Daudi, ing'urie yiok!” Neisikong' olorere ninche aitigir, kake enyaakita aitulusoo aabuak aajo, “Lokitok le Daudi, ing'urie yiok!” Neitashe Yesu neipot ninche nejoki, “Kayieu naitaas intae?” Nejoki ninche ninye, “Lokitok, peeboli yiok inkonyek.” Ning'urrie Yesu ninche neiseyie nkonyek enye. Nedolishoyu ninche, teina kata nesuj ninye. Matayo ematua e 21. Ore peenyikaki Yerusalem, nebaiki Betfage, toldonyio loolorienito. Nirriwaa Yesu iloiteng'eni waare, nejoki ninche, “Enchom enkang' natii dukuya ntae naa idolidolo nabo kata teine esikiria naena orkurrarru. Entalaku enterewakaki. Naa teneng'amaa intae oltung'ani entiaki, ‘Orkitok oota iyie enkolat’, nerewakini teina kata.” Netaasate nena pee ebaya enatejo Oloiboni le Nkai, “Entiaki entito e Sion, ng'ura, elotu enitii iyie olaiguanani lino, nebor nekedito esikiria, akedito orkurrarru lesikiria.” Nepuo iloiteng'eni neas enaa enaitanapa Yesu. Nereu ina sikiria we nkurrarru, neitotok inkilani enye, neked Yesu atonie. Neisalaash irkumok lolorora ilkilani lenye tenkoitoi nedung'u irkulikae ilng'osil loolkeek neisalaashaki enkoitoi. Ore olorere oiturukuo olosujita nebuak aajo, “Hosana Enkerai e Daudi! Metamayiani ilo olotu tenkarna Olaitoriani! Hosana teshumata naisul pooki!” Ore peejing ninye Yerusalem, ning'oling'ola enkang' pooki aajo, "Ang'ae ele?" Nejo esiamu, "Yesu ele, oloiboni le Nkai le Nasaret e Galilaya." Nejing Yesu enkaji Enkai, neeraa lelo pookin oomirisho oloinyang'isho aitupuku tenkaji Enkai, neibeloo mesai ooloitawal mpisai olorikan looloomir inturkuluni. Nejoki ninche, "Etisiraki nchere, ore enkaji ai naa keji enkaji enkomono, kake intaa ntae enkapune oolaisimak." Nepuonu enetii ninye tiatua enkaji Enkai ilmodook olng'ojinia, neishiunye ninye. Kake ore peedol ilapolosak kituak, olaiteng'enak loonkitanapat imbaa enking'asia naataasa ninye, onkera eilepie iltoiloshi lenye tenkaji Enkai, ejo, "Hosana enkerai e Daudi!" Negoro ninche, nejoki ninye, "Aining'ito enajoito kuna?" Nejoki Yesu ninche, "Ee, kitusumama aikata nchere, intabayie enkisa toonkutukie oonkera kutitik naanakisho?" Neing'uaa ninche, neipung' teina anasa nelo Betania neirag ine. Ore tedekenya, eloito arrinyokino ina anasa, netir esumash, nedol olng'aboli tembata enkoitoi, neiwuang'aki. Neitu etumie toki, mbenek ake. Nejoki ilo shani, "Tala ilng'anayio ntarasi." Netoyu nabo kata olng'aboli. Ore peedol loiteng'eni ina bae, ning'asia nejo, "Kaji ikuna pee etoyio olng'aboli nabo kata?" Newaliki Yesu ajoki, "Esipa ajoki ntae, tenaa iatata enkirukoto ming'ashing'asha, neme ena ake naitaasaki olng'aboli iasiyasa, kake tenijokiki oldonyio, tadotunye tanang'akinoki enaiposha, neaku ina. Ore pooki toki nikinkilikwanunu tenkomono tenkirukoto nitumutumu." Ore peejing enkaji Enkai, nepuonu lapolosak kituak olpayiani lolorere enetii, eiteng'enisho nejoki, "Aitia kidimata ias iyie kuna baa? Naa aing'ae likinchoo ena kidimata?" Newaliki Yesu nejoki, "Aikilikwan siinanu ntae embae nabo, naa tenikiwalikiki naliki siinanu ntae enkidimata naasie kuna baa. Amaa enkibatisa e Yohana kaji ing'uaa? Keshumata ing'uaa anaa iltung'anak?" Nejokino maate, "Tenikijo, shumata ing'uaa, naa kejoki iyiook, oo naa pee eitu irukuruku. Naa tenikijo, iltung'anak ing'uaa, nikiure olorere, amu kejo iltung'anak pooki oloiboni le Nkai Yohana." Newaliki ninche Yesu aajoki, "Mikiyiolo." Nejoki sii ninye, "Maliki siinanu ntae enkidimata naasie kuna baa. Ijo jaa, eeta apa oltung'ani ilayiok waare, nelo enetii obo nejoki, Enkerai ai, shomo taata ntayu esiai tenkurma oosabibu. Neng'amaa ajoki, Malo. Ore tesiadi neirridu nelo. Neitoki alo enetii olikae nejoki neija. Neng'amaa ilo ajoki, Alo papa, kake eitu elo. Kalo te lelo pokira aare otaasa enanyor menye?" Nejoki, "Lido ledukuya." Nejoki Yesu, "Esipa ajoki ntae, iloosotu kodi olooloreren ootang'asa aajing enkitoria Enkai tedukuya ntae. Amu eewuo Yohana enitii tenkoitoi esupatisho, neitu irukuruku, kake eiruko iloosotu kodi oloololoito. Kake ore peidolidolo ntae ina, neirridudu tesiadi airuk ninye. Enining'o sii ai kitanyanyukoto. Etii apa oltung'ani oata enkang', neun enkurma olng'anayio, neitaman enkikarrata netur ewueji neironyie irng'anayio. Neshetaki oltalet, ning'uiki ilaturok, nelo ninye paran. Ore peeku enkata naku irng'anayio, nirriwaki isinka lenyena lelo aturok meishoo irng'anayio lenyena. Neibung' ilaturok isinka lenyenak, neidong' obo, near likae metua, near likae toosoito. Neitoki airriwaki kulikae sinkan kumok oolang' lelo ledukuya, neiko sii ninche neija. Ore tesiadi neirriwaki enkerai enye ejo, ‘Keyanyit ninche enkerai ai.’ Kake ore ake pee edol ilaturok enkerai, nejokino maate, ‘Ele olajung'oni, mataar pee kitum enjung'ore enye.’ Neibung' ninye nearaa aipung'ie oriong' enkurma orng'anayio near metua. Amaa kenya tenelotu olopeny ina kurma orng'anayio, kaa eitaas lelo aturok?" Nejoki, "Kear oleng' lelo tung'anak torrok metuata neisho enkurma orng'anayio kulikae aturok oitabaiki ninye irng'anayio toorishat enye." Nejoki Yesu ninche, "Keitu aikata isumama toolkigerot, ore ilo soit otanyita ilashetak otaa osoit kitok lormairroto. Ore ilo rorei naa Olaitoriani eing'uaa, naa olenking'asia toonkonyek ang'. Nkaraki ina pee ajoki ntae, keoruni ntae enkitoria Enkai aisho olorere oik irng'anayio. Naa ore olosulakino ilo soit negiligil, ore olosulakino ilo soit ninye neidong' aitaa emposio." Ore peening lapolosak kituak olFarisayo kuna kitanyanyukot, neyiolou aajo ninche eipirta. Ore ing'oru eneiko pee eibung', neureyu olorere, amu ejo ninche oloiboni le Nkai. Matayo ematua e 22. Neitoki Yesu airorie ninche Toonkitanyaanyukot ejo, etiu enkitoria ekeper ana olaiguanani oitobiraka enkerai enye osirua lenkiama, nirriwaa sinka lenyenak meipoto loitoomonoki meetu osirua lenkiama neany ninche eponu. Neitoki airriwaa kulikae sinkan ajoki, entiaki lelo oipotoki, eng'ura aidipa aitobira endaa osirua, eyiang'a irmong'i olasho oopir, idipate ntokitin pookin, ootu osirua lenkiama. Neitu ninche eshilaa ina, nepuo pooki nkolati enye, nelo likae enkurma enye, nelo likae emirare enye. Ore irkulikae ootelekutua neibung' isinka lenyenak ainyal near metuata. Ore peening olaiguanani ina negoro oleng', nirriwaa iltimito lormuran lenyenak metaara lelo tung'anak aarak, nepejoo enkang' enye. Nejoki olopeny enkiama isinka lenyenak, eoto indaiki osirua lenkiama, kake ore lelo oipotoki nemeishiaakino. Enchom ina erishata enkoitoi, ore pooki lidolidolo empotoki osirua lenkiama. Nepuo lelo nkoitoi naalala enkanasa, neiturrur pooki oonoto ninche, iltorrok osupati, niiput ilomon inaaji enkiama. Nejing'u olaiguanani aing'or ilomon, nedol oltung'ani obo lemeishopito enkila enkiama nejoki, olchore, kaji inkununye ene miata enkila enkiama? Negira. Nejoki olaiguanani isinka lenyenak, enteen ninye nkaik onkejek ninang'aki enaimin iaulo. Neaku enkishirata weonyoto oolala, amu kumok iloipotoki kake irkuti oogeluno. Nepuo inakata Ilfarisayo aiguana eniko pee erresh ninye toonkirorot enyena. Nirriwaki ninche ninye loiteng'eni lenye tenebo le Herode aajoki, Loiteng'enani, kiyiolo aajo ira olasipani nintayiolo iltung'anak enkoitoi Enkai tesipata amu miing'or empukunoto oltung'ani. Toliki naa iyiook, ijo aayie, kebara tenikincho Kaisari kodi anaa eimebara? Kake neyiolou Yesu esunkureisho enye nejoki, Losunkuro, ainyoo pee kitemiteme ntae? Entoduaki empisai e kodi. Neyaki ninche Yesu empisai. Neikilikuan Yesu ninche ajoki, Koleng'ae ele oip wele kigeroto? Nejoki, Ole Kaisari. Nejoki inakata, Enchoo Kaisari ine Kaisari, ninchosho Enkai ine Nkai. Ore pee ening ninche ina, neing'asia oleng nepuo aing'uaa ninye. Ore teina olong nepuonu Isadukayo, lelo oojo meetae empiunoto, neikilikuan aajoki, Laiteng'enani, etejo Musa teneye oltung'ani neitu eiu inkera, neyam olalashe enkitok enye aiki olalashe. Etii apa atua yiok ilalashera oopishana. Neyamisho oledukuya neye meeta inkera, neing'uiki olalashe enkitok enye. Neiko neijia oliare oliokuni ometabaiki oliopishana. Ore tesiadi pooki neye sii enkitok. Amaa kenya tempiunoto kiaku enkitok eneng'ae telelo oopishana? Amu eyama pooki. Neoliki Yesu ajoki, Ipong'oririe amu miyioloro irkigerot enaa engolon Enkai. Amu ore tempiunoto nemeyamishoi nemeishoori meyami, kake etiu anaa irmalaika te keper. Kake ore too naipirta empiunoto olootuata, keitu isumama enatiaka ntae Enkai peejo, Ara Enkai e Abraham, nara Enkai e Isaka, nara Enkai e Yakobo, mme Enkai oolootuata, enooloishu. Ore peening esiamu, neing'asia toonkiteng'enat enyena. Kake ore peening Irfarisayo nchere eitigira Isadukayo, nepuo aatumo. Neikilikuan olang'eni obo lenye atem ninye ajoki, Laiteng'enani, kaa kitanapata naisul inkitanapat? Nejoki, Tonyora Olaitoriani Enkai ino toltau lino pooki o tenkishui ino pooki o teng'eno ino pooki. Ena kitanapata enedukuya naa ninye naisul. Ore eniare nenyanyukie naa ena: tonyora olelatia lino enaa kewon. Ore kuna kitanapat pokira are ninche naaun inkitanapat oloibonok le Nkai. Ore pee eiturruro lelo Farisayo, neikilikuan Yesu ninche ajoki, Ijojo aa toombaa e Kristo, koleng'ae? Nejoki, Ole Daudi. Nejoki ninye ninche, Kaji naa etiu pee eipot Daudi tenkiyang'et sinyati ajo Olaitoriani? Ejo, etiaka Olaitoriani lai totona te tatene ai, metabaa enaa naitadou irmang'ati linonok apik abori nkejek inono. Amaa naa tenaa kejo Daudi ninye Olaitoriani, kaji iko pee eitoki ninye aaku enkerai enye? Nemetii hoo obo oidima atooliki ninye ororei hoo obo. Nemetii oltung'ani ebaiki ina olong' onyaaka aitieu aikilikuana likae rorei. Matayo ematua e 23. Neirorie Yesu inakata siamon oloiteng'eni lenyenak ajoki, Laiteng'enak loonkitanapat orfarisayo ootonita tolorika le Musa, ore imbaa pookin naajoki ninche ntae entaas niasiyasa, amu eiro ninche nemias. Amu eeniki ilolan sapuki oiroshi aiteleki ilila looltung'anak. Nemeyieu ninche neigusi torkimojino lenye. Neas isiaitin enye pookin pee edol iltung'anak, amu eitalala ilkerretin lenye neitulus enkikodo oonkilani enye. Nenyor iwuejitin enkanyit toosiruai olorikan sidain tiatua nkajijik entumo. Neshipa teneirorokini toowuejitin neemirishoreki, nenyor teneipoti aajo Olaiteng'enani. Kake minchosho eipoti intae aajo Olaiteng'enani, amu obo Olaiteng'enani linyi nirara pooki ilalashera. Nimijojo oltung'ani Papa tenkop, amu obo Papa linyi otii keper. Niminchosho eji intae ilarikok amu obo olarikoni linyi naa Kristo. Ore ilora kitok tentae keaku osinka linyi. Ore oloilepie kewon neitadouni, ore oloitadou kewon neilepieki. Woi intae isunkuro loolaiteng'enak loonkitanapat orFarisayo, amu irisieki iltung'anak enkitoria e keper, nemijing'ijing' intae maate, ore looyieu nejing' nimitikiki ejing'. Ekakaayia sunkuro olaiteng'enak loonkitanapat orFarisayo, amu idaarere inkajijik oonkolia niomonono enkomono naado aitaakuno. Ore enkaraki ina itumutumu enkiguana nagol oleng'. Ekakaayia laasirak orFarisayo sunkuro, amu imanimanana enaiposha enkop natoyio aing'oru obo osuj intae. Ore peibelekenya nintaa ninye olormoti lenkima katitin are alang ninye ntae. Ekakaayia laarikok modook oojo, tenenyayie oltung'ani enkaji Enkai ormumai nemetoki, kake tenenyayie ormumai saabu enkaji Enkai neeni ilo mumai. Lomoda modook, kaa nalusoo, ai saabu enaa kenkaji Enkai naitisiny ina saabu? Ijojo sii ore oloinosie ormumai orpirei lolasar nemetoki, kake ore oloinosie ormumai enkishorunoto natii orpirei lolasar neeni ilo mumai. Lotung'ana modook, kaa nalusoo, aina kishorunoto enaa korpirei lolasar oitisiny ina kishorunoto? Ore oloinosie ormumai orpirei lolasar inosie orpirei lolasar o pooki toki natii enchumata enye. Ore oloinosie ormumai enkaji Enkai neinosie oilo obik tiatua. Ore oloinosie keper ormumai neinosie olorika lenkitoo le Nkai neinosie ilo otonita. Ekakaayia lasirak orFarisayo isunkuro, amu intayu ematua e tomon wenkorropil wesinantei wempeu naitorropil endaa, imbaa kituak oonkitanapat aa sipat enkiguana, orng'ur wenkirukoto. Kuna ishiaakino nitaasa nipalipala nena kulie. Laarikok modook, isilisili enkojong'ani nimugurtaa entamis. Ekakaayia laasirak orFarisayo sunkuro amu isujusuju oriong' enkikombe wengirra kake ebore atua ntae eului wenkarri nemeeta enkiririkinoto. Lofarisayoi modooni, tang'asa suja atua enkikombe wengirra peetum sii oriong' ataa sidai. Ekakaayia lasirak orFarisayo, amu itiu intae enaa nkuraren naaelieki enturoto meiborra. Nedoli anaa aisidain tioriong' kake ore atua eiputa iloik lormeneng'a oloiterioni pookin. Naa nija sii itiu intae, edoli intae tioriong' aijo airara supati, kake ore tiatua nebore esunkurisho wenkaruoisho. Ekakaayia lasirak orFarisayo sunkuro amu ishetisheti nkuraren ooloibono ninkodikodo nkuraren oolelo oibono le Nkai. Nijojo tenaa ikitii apa toonkolong'i oloopapa, enare eitu kishulare ninche tenkibokoroto osarge loloibono. Nitaa ntae shakeni nchere irara nkera ele lootaara lelo oibono le Nkai, emputa neitong'oro iloominyi. Naishoi olasuria onturbubuani, kaji inkonko pee ilanyilanya enkiguana ormoti lenkima? Ore nkaraki ina, eng'urai airriwaki intae iloibonok looltung'ana ng'eni olaiteng'enak loonkitanapat, niariara irkulikae metuata nisheshi, niariara irkulikae toonkajijik inyi entumo, niaraa irkulikae toonkang'itie aisiki, peetum ainepu intae osarge looltung'ana le Nkai oibukori tenkop ebaiki osarge le Abel lemeeta entiotio, ometabaiki osarge le Sakaria le Barakia litaara ntae terishata ewueji sinyati orpirei lolasar. Esipa ajoki ntae keponu kuna baa pooki shumata kulo tung'anak lenakata. Woi Yerusalem, Yerusalem naar iloibono le Nkai, nenantoo soito lelo oirriwakini ninye. Ai katitin aja atonyua ajo aiturrur inkera inonok enaa enkuku naiturrur inkuon enyenak toonaipuko enyenak, nitanyaita. Neina enkaji inyi natung'uikiaki eliyio, amu ajoki ntae mikintokiki aadol katukul, metaba anaa nijojo emayiana ilo olotu tenkarna Olaitoriani. Mathayo ematua e 24. Nepuku Yesu tenkaji Enkai alo, neponu iloiteng'eni lenyenak enetii, pee itodol enchetunoto enkaji Enkai. Newaliki ajoki, Amidolitata kuna pooki? Esipa ajoki ntae meing'uari tenewueji osoit obo teshumata olikae lemesulakini enkop. Ore eton oldonyio loloirienito, neponu enetii iloiteng'eni toonkutat nejoki, Toliki iyiook ajo kanu ebau kuna baa, naa inyoo ormonekie lelotunoto ino o enenkiting'oto ena kop? Neng'amaa Yesu nejoki, Entorrip ate meitapong'oo ntae oltung'ani, amu keponu irkumok tenkarna ai oojo, Ara nanu Kristo, neitapong'oo irkumok. Na ining'iningi intae ilarrabali o mbaa oonjoritin eimakini, neentodol ake emiirut amu meeta nchere pee mebau kuna baa, kake eton eng'or enkiting'oto. Amu kedumakino olorere olikai orere, nedumakino enkitoria enkai kitoria, naa keponu ilameitin o nkikirikirat enkop toowuejitin kumok. Kake ore nena baa pookin naa inenkiterunoto oosinaitin. Teina kata taa ishoori intae misilisili niari intae entuata, nibayu intae iloreren pookin tenkaraki enkarna ai. Teina kata taa errorro irkumok, nekaldaa olikae olikae, nibayuno ninche maate. Naa kepuku iloibonok kumok lelejare neiminie irkumok. Naa ore tenkaraki naponari entorroni, neiropiju enyorrata oorkumok. Kake ore olong'iri metabaiki enkiting'oto nejeu. Naa kelikiori kulo omon supati lena kitoria Enkai tenkop pookin, metaa shakenisho tooloreren pookin, ore inakata nebau enkiting'oto. Ore peidolidolo ina torroni nabau emutata natolimuo oloiboni le Nkai oji Daniel, eitashe tewueji sinyati, inchoo ilo oisumita metayiolo. Ore inakata lootii Yudaya neipukoki ildonyio. Ore olotii shumata enkaji nemedou alo aitayu intokitin tenkaji enye. Ore olotii enkurma nemeshukunye adumu enkila enye. Woi nena nairoshiutuo o naitanakisho tenena olong'i! Entoomon pee miaku enaipukinyi enenkata oloirujuruj enaa enkolong' enkiyeng'iyeng'ata. Amu keaku elotu inakata entaboi sapuk neitu aikata etumi, enaa pee eiteruni enkop o taata, nemeitoki aaku katukul. Naa tenemekitodorropaki nena olong'i anata mejeu toki naishiu. Kake ore tenkaraki orgelunot lenyena itodorropaki nena olong'i. Tenejoki intae inakata oltung'ani, nele Kristo otii ene, enaa le lido otii idie, emiiru. Amu keponu iloitaa ate Kristo telejare, oloitaakuno iloibonok oitoduaya irmoniek o nenking'asia pee tenaa keidimayu naaji neiminie ninche lelo gelunot le Nkai. Ng'ura aidipa atoliki intae tedukuya eitu ebau, metaa tenejoki intae, eng'ura etii ong'ota, amipuku anaa eng'ura etii orgilata liatua aji, amiiru. Amu ore enaa enatiu enkiwuang'ata naing'ua eneilepunye enkolong nelioyu tenedoyiorie, neija etiu elotunoto Enkerai e Tung'ani. Amu enetii empopong' iturrurokino irmotonyi. Ore ake pee eish isinaiti le nena olong'i, neitomisimisi enkolong' nemeitoki olapa awang'u. Nesulunye alakir toloing'ang'e, neigirigiro engolon oloing'ang'e. Nelioyu inakata ormonekie l'Enkerai e Tung'ani te keper, neaku orkiyioi olauwi tooloreren pooki lenkop. Nedoli Enkerai e Tung'ani elotu toonkatampo e keper tengolon o tenkitoo sapuk. Naa kirriwaa ninye irmalaika lenyenak tendarata kitok o tentarumbeta meiturrurru irgelunot lenyena toolubot pokira ong'uan naing'ua osiwuo, nitung'uaa neiting'ie keper toolubot pookin. Entuurrari ate enkitanyanyukoto orng'aboli. Ore teniteru aitayu imbenek niyiolou aajo etinyikua olodalu. Ore sii intae tenidolidolo nena pookin, entayiolo ajo etinyikua, ee etii nkutukie oonkajijik. Esipa ajoki intae, meishari kulo tung'anak lena kata eitu ebau kuna baa. Keish shumata wenkop, kake meish irorei lainei katukul. Kake meetai oloyiolo ina olong' enaa ina saa, aa irmalaika le shumata enaa Enkerai, Papa ake oyiolo. Amu ore enaa enatiu apa toonkolong'i e Noa, neija sii etiu elotunoto Enkerai e Tung'ani. Amu ore tenena olong'i eton etii olairrag lenkare, kedaai, neokishoi, neyamishoi, neishori meyami, ometabau ina olong' natijing'a Noa esafina. Neitu eyiolou omeeu olairrag lenkare aya pooki. Neija sii etiu elotunoto Enkerai e Tung'ani. Ore inakata tenetii ilewa waare enkurma, neyai obo ning'uari olikae. Neiutiutisho nkituak are tosoit, neyai nabo ning'uari enkae. Entorripisho naa, amu miyiololo enkolong nalotu Olaitoriani linyi. Kake iyiololo ajo tenaa keyiolo olopeny enkaji enkata nalotu olapurroni, enaata etorripishe pee meisho enkaji enye metigili. Enterretenata sii intae, amu tenkata nimintekiki elotu Enkerai e Tung'ani. Kalo naa sinka ilo oisiligayu naa ng'en, otung'uikia orkitok lenye enkaji enye meitotio iltung'anak tenkata naishiaakino. Emayiana ilo sinka laa tenelotu orkitok lenye nenyorriki easita enatung'uikia. Esipa ajoki intae, eisho meitoria intokitin enyena pookin. Kake tenejo ilo sinka torrono toltau lenye, keimutie orkitok lai, neng'as aar isinkan ooboitare, nedaa neokisho tenebo ilamirak. Kelotu orkitok leilo sinka tenkolong nemeitekini o tesaa nemeyiolo, naa kedung'udung' neitobiraki sunkuro, neaku enkishirata weonyata oolala. Matayo ematua e 25. Etiu enkitoria e keper enaa ntoyie 10 naatudumutua iltaai lenye aapuo aanang'are olayamisho. Ore 5 nemoda, ore nkulie 5 naa ng'eni. Amu ore nekua naamoda ewaita iltaai lenye neitu eya eilata. Ore nekua ng'eni neya eilata toolturleta lenye tenebo iltaai. Ore pee eimutie olayamisho, neimug pookin neirura. Ore tempolos enkewarie nebuaki aajo, neilo oloyamisho, entupuku entanang'are. Neinyototo inakata nena toyie aitobir iltaai lenye. Nejoki naamoda kunda ng'eni, ‘Enchoo yiok enkiti ilata inyi, amu keye iltaai lang'.’ Kake newaliki ng'eni nejoki, ‘Aa, mebaiki yiok o ntae. Neikash tenipuopuo enetii iloomir ainyang'aki ate.’ Ore pee einyototo aapuo ainyang'u, nebau olayamisho. Nejing' nena naateretenate tenebo olayamisho atua osirua lenkiama, neikeni kutuk aji. Neitoki tesiadi aaponu nekua toyie aajo, ‘Lokitok, lokitok, tabolu yiok!’ Newaliki ajoki, ‘Esipa ajoki intae, mayiolo ntae. Entoripisho naa amu miyiololo intae inoolong' ashu esaa. Amu etiu anaa teneyieu oltung'ani nelo enkop nalakua, neipot isinka lenyenak neitaaki intokitin enyenak. Neitaaki obo talanta 5, neitaaki likae 2, neitaaki likae 1, aisho pooki tung'ani anaa enkidimata enye, nelo. Ore lido oitaakaki talantani 5 nelo nabo kata aasishore netum kulie talantani 5. Netumie sii elde oitaakaki 2 kulie 2. Kake ore elde oitaakaki 1 nelo aturoo aisudoo empisai orkitok lenye. Ore etulusoyie enkata naado nelotu orkitok le lelo sinkan, neyieu esiana oo ntokitin enyenak. Neng'asunye oloitaakaki ntalantani 5 ayau kulie talantani 5. Nejoki, ‘Lokitok, kinchoo ntalantani 5, ng'ura anoto kulie 5.’ Nejoki orkitok lenye, ‘Ee osinka supat laisilig, itaa oloisiligayu toonkuti, kaisho ntoriang' kumok. Tijing'a eng'ida orkitok lino.’ Nelotu oloitaakaki talanta 2 nejoki, ‘Lokitok, kintaaka talanta 2, ng'ura anotie kulie 2.’ Nejoki orkitok lenye, ‘Aisidai enitaasa iyie osinka supat oisiligayu, tijing'a eng'ida orkitok lino.’ Nelotu sii elde oitaakaki talanta 1 nejo, ‘Lokitok, ayiolo ajo ira iyie oltung'ani ogol odung' ineitu iun, ninturrur ineitu isuaya. Neaku atureishe nanu nalo aturoo aisudoo ina talanta ino tiatua enkop. Ng'ura nena eninonko.’ Neng'amaa orkitok lenye ajoki, ‘Losinka torrono oshal! Itayiolo ajo adung' ineitu aun, nasotu ineitu aisuaya? Enaata naa inchoo ina pisai ai lelo oasishore pee tenalotu natum enaai onkulie. Entooru naa ina talanta enchoo ilo oota talanta 10. Amu ore pooki oota neponikini pee eaku naata kumok. Kake ore olemeeta, ore ninye enda naata neoruni. Entanang'aki ilo sinka lemeeta tipat enaimin eaulo, neaku enkishirata weonyoto oolala. Ore tenelotu Enkerai e Tung'ani tenkitoo enye, eboitare ilmalaika pooki, neton inakata tolorika lenye lenkitoo. Neiturrurokino loreren pooki dukuya ninye negel ninche enaa olchekut ogelu nkerra arishie nkineji. Nepik nkerra enkaina enye etatene, nepik nkineji enekedienye. Naa kejoki inakata olaiguanani lelo otii enkaina enye etatene, ‘Ootu ntae lootamayiana Papa lai, entujing' enkitoria naitobirakaki apa intae apa ebaiki enkiterunoto enkop. Amu aata apa esumash, nikinchosho endaa, naata enkure, nikinchosho enaok. Nara omoni, nikirikirikie ang'. Nemaishopo, nikinchopishopo. Namuoi, nikirumurumu. Naena, nikibaikiki.’ Neng'amaa inakata iltung'anak le Nkai aajoki, ‘Lokitok, kanu kitodua iyie iyata esumash nikintotiyie, aashu iyata enkure nikintookiyie? Anaa kanu kitodua iyie ira omoni nikirikiyie ang', enaa minchopo nikinchop iyie? Anaa kanu kitodua iyie imuoi anaa iyena nikibaikiyie?’ Naa keng'amaa olaiguanani ajoki, ‘Esipa ajoki intae, ore enaa enintaasa lelo alashera lainei ooti, nanu intaasa.’ Neitoki Yesu ajoki inakata lootii enkaina enye ekedienye, ‘Enyoto ntae entung'ayioki loodia, enchom enkima oontarasi naitobirakaki Shetani ormalaika lenyenak. Amu aata apa esumash neitu kintotiti, naata enkure neitu kinchosho enaok, nara omoni neitu kirikirikie ang', nemaishopo neitu kinchopishopo, namuoi, naena neitu kibaikiki.’ Neng'amaa sii ninche aajoki, ‘Kanu kitodua iyie iyata esumash, enaa enkure, enaa ira omoni, enaa minchopo, enaa imuoi, enaa iyena neitu kisiaya iyie?’ Naa keng'amaa ajoki, ‘Esipa ajoki intae, ore enaa eneitu intaasasa obo le kulo ooti, nanu eitu intaasasa.’ Naa kepuo ninche enkitamioto oontarasi, nejing' iltung'anak le Nkai enkishui nemeisha." Matayo ematua e 26. Ore peidip Yesu lelo rorei pooki, nejoki iloiteng'eni lenyena, "Iyiololo ajo nkolong'i 2 naatioyo peaku Pasaka, naa keishoori Enkerai e Tung'ani metashei." Neiturruro ilapolosak kituak olpayiani tewueji olapolosani kitok oji Kaiafa. Neiguana maate tenebo peetum aibung'a Yesu tolosek aataar metua. Neitoki aajo, "Neme tosirua pee mejing' olong'oling'oli atua iltung'ana." Ore etii Betania, enkaji e Simon lenkeeya oolbolot, nelotu enetii ninye enkito naata oltule losoit oji alabasta, leilata naropil nagol enkinyang'a, nebukoki elukunya enye teine einosita endaa. Ore pee edol iloiteng'eni lenyena ina, negoro naleng' nejo, “Ijo meima ena ilata siu? Amu enaata etimiraki ainosie mpisai kumok pee eishori ilaisinak.” Kake etayiolo Yesu ina nejoki, “Ainyioo pee intanyamalala ena kitok? Naa esupat aitaasa. Amu iatata ilaisinak enaake, kake mikiatata nanu enaake. Amu ore ina ilata naropil naatubukoko, osesen lai itobiraki enukaroto. Esipa ajoki intae, ore pooki wueji nelikiorieki ele Rorei Supat tenkop pooki, naa keimakini ena naitaasa ena kitok, metaa enadamunyeki ninye.” Nelo inakata obo le lelo 12, oji Yudas Iskariot, enetii ilapolosak kituak, nejoki, “Ainyoo kinchosho tenaitarasaki intae ninye?” Nelaaki ninche mpisai 30 enkosholai. Ore ebaiki inakata neing'oru erishata nakaldarie ninye. Ore tenkolong edukuya osirua loo Mukateni Lemeisuishieki, nepuonu iloiteng'eni enetii Yesu nejoki, “Kaji kintobiraki iyie pee inyayie osirua le Pasaka?” Nejoki, “Entijing' enkanasa enchom enetii oltung'ani oje entiaki, ‘Ejo Olaiteng'enani, etinyikua enkirikinoto enkata ai. Tenkaji ino aitobir Pasaka tenebo iloiteng'eni lainei.’ ” Neas iloiteng'eni ina natiaka Yesu, neitobiraki Pasaka. Ore peeku tara, neton te misa tenebo iloiteng'eni lenyena 12. Ore inosita endaa, nejoki, “Esipa ajoki intae, kaakaldaa obo linyi.” Neisinanu oleng' neikilikuana moobo, “Ai nanu sa Lokitok?” Neoliki ajoki, “Elde oitadoikio enkaina enye ingirra tenebo nanu, ninye laakaldaa nanu. Elo Enkerai e Tung'ani enaa enatisiraki, kake ekakaayia elde laa ninye oitarasaa Enkerai e Tung'ani! Enaikash apa teneitu eini.” Neng'amaa Yudas laa ninye oishooyie ajoki, “Aijo sa ananu, Olaiteng'enani?” Nejoki Yesu, “Iyie otejo.” Ore einosita endaa, nedumu Yesu emukate nemayian negiligil, neisho iloiteng'eni lenyena nejo, “Enkoito enosa, osesen lai ele.” Nedumu enkikombe, neisho Enkai enashe, neitarasaki ninche nejoki, “Entook pookin, amu osarge lai ele losoto oibukori tenkaraki oolkumok tempalikinoto oong'ok. Ajoki intae, ore ebaiki taata maitoki aikata aok enaisho olng'anayio loosabibu ometabau enkolong naok eokoto ng'ejuk tenebo intae tenkitoria Papa.” Ore pee erany osinkolio, neipung' aapuo oldonyio loo Loirienito. Nejoki Yesu ninche, “Ore tena kewarie naa ikisikisiki pookin aing'uaa nanu amu etisiraki aajo, ‘Kaosh olchekut neisardaka emboo oonkerra.’ Kake ore pee aitopiuni naiduruk alo Galilaya.” Neoliki Petero ajoki, “Tenaa iking'uaa pooki, maing'uaa aikata nanu.” Nejoki Yesu, “Esipa ajoki iyie, ore tena kewarie eitu erua orkuku nikimiki iyie katitin uni.” Nejoki Petero, “Tenaa kaye tenebo oyie, maamik nanu iyie.” Nejo sii neja iloiteng'eni pookin. Nelotu Yesu o ninche ewueji neji Getsemane, nejoki iloiteng'eni lenyena, “Entotoni tene mashomo ende aomon.” Nerik Petero olayiok pokira le Sebedayo, neiteru aisinanu nenyamalu oltau. Nejoki, “Eeta oltau lai osina kitok ometaa kaye. Entotoni tene encholiloto tenebo nanu.” Nelo penyo aigut, neirabalakino enkop neomon nejo, “Papa lai, tenaa keidimayu, ntapaashaki ena kikombe. Kake mme enaa enayieu nanu kake enaa eniyieu iyie.” Nelotu enetii iloiteng'eni neinepu eirurate. Nejoki Yesu Petero, “Amaa, emindimidimi hoo aishililoto tenebo nanu esaa nabo? Encholiloto niomonono pee mijing'ijing'i ntemat. Esipa eyieu oltau kake eshal osesen.” Neitoki alo enkata e are neomon nejo, “Papa lai, tenemeidimayu pee apaash ena kikombe eitu aok, nchoo metotiwuo enaa eniyieu.” Neitoki alotu, neinepu ninche eirurate, amu eiroshiutuo nkonyek enye. Neitoki aing'uaa ninche, nelo aomon enkata euni te lelo ake rorei. Neitoki ashukokino iloiteng'eni lenyena, nejoki, “Eton doi ake eirurara aeng'iyeng'a? Eng'ura, etinyikua esaa napikieki Enkerai e Tung'ani nkaik oolootang'ok. Enyoito maape, eng'ura elde laakaldaa etabawua.” Ore eirorita, ng'ura, nelotu Yudas, laa obo le lelo 12, eboitare empika sapuk naata lalema osiaren oing'uaa lapolosak olpayiani lolorere. Naa ore ilo oitarasayie Eidipa aishoo ninche olmonekie ejoki, "Ore elde lang'utut ninye ilo embung'a." Nelo inakata enetii Yesu nejoki, "Supa Olaiteng'enani." Neng'utut nejoki Yesu, "Olchore, anyoo pitii ene? Tasioki taasa ina nikiyawua." Nepuonu taa enetii neibung' aakurraki. Neshutu obo le lelo ooboitare Yesu olalem, neosh osinka lolapolosani, nedung'u enkiok. Nejoki Yesu, "Tushukoki olalem lino enchashu, amu ore pooki oibung' olalem nemuta tolalem. Aijo iyie maidim atasayia Papa mairiwaki nabo kata impot 12 oolmalaika? Paa kaji naa eiko pee eitabari kigerot lemeeta nchere pee eitu ebaya?" Ore inakata nejoki Yesu ina siamu, "Aikiponunu aibung' iatata ilalema osieren anaa loibung' olaisimani? Natii oshiake enkaji Enkai aiteng'enisho neitu kimbung'ubung'u. Kake etaasate kuna pooki pee ebaya ilkigerot loloiboni le Nkai." Neilang'isho inakata loiteng'eni pooki aing'uaa. Ore lelo oibung'a Yesu nerikoki olapolosani kitok, oji Kayefas. Enotote teine laiteng'enak loonkitanapat olpayiani, kake esujita Petero ninye tenelakwa, ometabaiki orgorio lolapolosani kitok. Ore pee ejing' atua, neton ninye tenebo laripok adol eneiting'oki. Neing'oru ilapolosak kituak o enkiguana pookin shakenisho elejare naiteeniki Yesu pee eari metua. Kake eitu etum hoo pito hoo neetuo ilchakenini kumok lelejare. Ore tesiadi nepuonu aare ootejo, "Etejo ele tung'ani kaidim atigila enkaji Enkai, naitoki ashet toonkolong'i uni." Neitashe olapolosani kitok ajoki ninye, "Ai meeta eniwalu? Kakwa baa kuna nikinteeniki kulo tung'ana?" Kake etigire Yesu. Nejoki taa olapolosani kitok, "Ainosie olmumai tenkai naishu. Toliki iyiook tenaa ira iyie Kristo, Enkerai Enkai." Nejoki Yesu, "Iyie otejo, kake ajoki intae, ore ebaiki taata idolidol Enkerai e Tung'ani eton tenkaina e tatene naa tengolon edou toonkatampo eshumata." Nepolos olapolosani kitok ilkilani lenyena nejo, "Etamorishe ele! Anyoo shakenisho neton kiyieu? Itoning'o emorore enye, ijojo aa?" Newaliki aajoki, "Kiririkino ele tung'ani keeya." Ore teina kata nenotaki enkomom neikum, nedam. Neosh kulikae tendap ejoki, "Kristo, bonoki iyiook! Ang'ae likitoosho?" Neton Petero teboo torgoriet. Nelo enkaisiayiani enetii nejoki, "Ira sii iyie obo loo looboitare Yesu le Galilaya." Nemiki ninye tedukuya ninche pookin nejo, "Mayiolo enijoito." Ore pee eipung' alo entaloshi ekishomi, nedol ai tito ninye, nejoki lootii ine, "Iriamarie sii apa ele tung'ani Yesu le Nasareti." Neitoki anya ormumai amiki ajo, "Mayiolo ilo tung'ani." Ore tenkiti kata nepuonu lelo oitashe teine nejoki Petero, "Esipa ira sii iyie obo le lelo, amu aikilikio ororei lino." Neiteru ade kewon nenya olmumai nejo, "Mayiolo ilo tung'ani." Neru nabo kata olkuku. Nedamu Petero lido rorei otiaka Yesu nchere, "Ore eitu eru orkuku, aikimiki katitin uni." Neipung' alo aishir temion. Matayo ematua e 27. Ore pee ekenyu, netumo lapolosak pookin olpayiani lolorere, neiguanare pee ear Yesu metua. Neen ninye nerik aitarasaki olbalusi oji Pilato. Ore Yudas ilo oitarasayie pee edol ajo eidipaki aiguanare, neitoki ainosu neshuku nena pisai 30 enkosholai, ashukoki lapolosak kituak olpayiani, ejo, "Aitarruoyie aitarasayie oltung'ani lemeeta entioto metaari." Kake etiakita ninche, "Ainyoo natii ninche iyiook? Iyie ine." Nenang'aki nena pisai enkosholai atua enkaji Enkai, neipung', nelo agor kewon. Nedumu lapolosak nena pisai enkosholai nejo, "Mebala tenikipik olbene le Nkai amu osarge einosieki." Neiguana tenebo pee einyang'u enkurma olaitobirani loo motiok, pee enukarieki iltung'anak leiking'a. Enkaraki ina pee eji ina kurma enkurma osarge o taata. Inakata itabayioki ina natejo oloiboni le Nkai oji Yeremia pee ejo, "Neen ninche mpisai 30 enkosholai nainosieki ilo otudung'oki enkinyang'a. Otudung'okitio enkinyang'a irkulikae ayiok le Isiraeli, neishooyo ainosie enkurma olaitobirani loo motiok enaa enaitanapa nanu Olaitoriani." Neitasheyieki Yesu tedukuya olbalusi, neikilikuan olbalusi ninye ajoki, Aira iyie olaiguanani loo Yahudi? Nejoki Yesu, "Iyie ojo." Ore pee itang'or ilapolosak kituak olpayiani, neituhoo eoliki. Nejoki Pilato, "Aimining' eneba imbaa nikinteenikini?" Kake eitu eoliki tembae hoo nabo, oming'asiayu olbalosi oleng. Naa ore apake tosirua le Pasaka naa kelaaki olbalosi esiamu oltung'ani obo, oen anaa oloyieu ninche. Netii inakata oltung'ani obo yioloti tenkaruoisho, oena oji Barabas. Ore pee etumo, nejoki Pilato ninche, "Kalo iyieu nalaaki ntae, ai Barabas anaa Yesu oji Kristo?" Amu eyiolo ajo tolom ishooitie ninye. Ore pee eton Pilato tolorika lenkiguana, neiriwaki enkitok enye olkilikuai ajoki, "Todua mias ai teilo tung'ani lemeeta entiotO, amu atanyamala duo toombaa kumok tenkidetidet tenkaraki ninye." Kake etukurakita ilapolosak olkituak lolpayiani lolorere metoomonu Barabas, neishooyo Yesu metaari. Neitoki ake olbalosi ajoki ninche, "Kang'ae te kulo pokira aare iyieu nalaaki ntae?" Nejo, "Barabas! Barabas!" Nejoki Pilato, "Kaa naa aitaas Yesu oji Kristo?" Nejoki pooki, "Nchoi merashei! Nchoi merashei! Nchoi merashei!" Nejo, "Ainyoo? Kaa torroni etaasa ninye?" Neitoki aitulusoo aabuak aajo, "Nchoi merashei! Nchoi merashei! Nchoi merashei!" Ore peedol Pilato ajo meeta ai naidim ataasa, kake keponari ake oloiloli, nedumu enkare, neisuj inkaik tedukuya olorere nejo, "Maata taa nanu entioto tosarge lele tung'ani. Eng'urai maate ena bae." Neol iltung'anak pookin aajo, "Nchoo osarge lenye meyeu shumata iyiook o nkera ang'." Nelaaki teina kata Barabas. Neari Yesu toonkeenta, neishoori metashei. Nerik isikarini lolbalosi Yesu atua enkaji olbalosi naji Praitorio. Neiturrurokinote oltim pookin. Neoru nkilani enyena, neishopoki olkila onyokie. Neshetu olmarisia loolkiku nepik elukunya enye, nepik entiani enkaina enye etatene. Negilaki kung' aakweniyie nejoki, "Supa olaiguanani loo Yaudi!" Nenotaki ninye neoru ina tiani naibung'ita, neoshioshie endukuya enye. Ore peidip aatakweniyie, neoru olkila onyokie neishopoki nkilani enyena, nerik ninye aapuo aashe. Ore epuku aapuo, neinepu oltung'ani le Kireine, oji Simon, neeraki ninye pee enap osalaba. Ore pee ebaiki ewueji neji Golgota, aa keji ewueji Emborbor, neisho ninche Yesu enaisho oosabibu naitushulakaki olodua metooko. Ore pee ishamisham, neany eok. Ore pee eidip aatashu ninye, neor inkilani enyenak aoshie enkukuo. Netoni ninche aarip ninye teine. Nepik ele sirata shumata elukunya enye ojo, "Yesu ele olaiguanani loo Yaudi." Neshei teina kata tenebo ninye ilapurrok aare, obo tenkaina etatene olikae tenkaina ekedienye. Nemor iloogiroo eipiripir ilukuny aajo, "Ayie doi ogil enkaji Enkai neshet toonkolong'i uni, tenaa iyie Enkerai Enkai, tadou tosalaba." Neiko sii ninche neija lapolosak olasirak tenebo ilpayiani ejo, "Kulikae ake eitajeu nemeidim aitajeu kewon, olaa ninye olaiguanani loo Isiraeli. Inchoo taata edou tosalaba pee kiruk ninye. Ore amu Enkai etipika osiligi lenye, inchoo naa eitajeu taa Enkai ninye tenaa keetayie tipat, amu etejo naa, ‘Ara Enkerai Enkai.’" Nemor sii lelo apurrok ootashoki tenebo o ninye. Ore pee ebaiki saa ile, nerip enaimin enkop ometabaiki saa naudo. Ore pee ebaya saa naudo, neishir Yesu toltoilo sapuk ajo, "Eli, Eli, lama sabakitani?" Naa nchere, "Enkai ai, Enkai ai, anyoo pee kitung'uayie?" Ore peening kulikae te lelo oitashe teine nejo, "Eliya eipoto." Nekwet nabo kata obo le lelo nepik osuguroi enaisho naisuisho oosabibu neremoki eng'udi naado neisho metooko. Nejoki ilkulikae, "Tapala maing'urai tenaa kelotu Eliya aitajeu." Neitoki Yesu aishir toltoilo sapuk, nedung'o tau. Neiperra nabo kata olkarasha le nkaji Enkai aaku aare, aiteru teshumata ometabaiki abori. Neikirikira enkop nedanya ndapidapo. Nebolo nkuraren, neitopiuni iseseni kumok loosinyat oirurate. Ore pee epuku toonkuraren, eidipa Yesu atopiu, nejing ina ang' sinyati, neipang'aki iltung'anak kumok. Ore ilo kitok loosikarini oripito Yesu, o lelo otii tenebo ninye, peedol ikirikira enkop okulie baa naatotiwuo, neureshoi oleng' ejo, “Esipa Enkerai Enkai ele tung'ani!” Netii inewueji nkituak kumok naing'orita tenelakwa naatusujutua Yesu, ing'ua Galilaya eisiaita ninye. Ore tenebo ninche etii Mariamu Magdalin, o Mariamu ng'otonye Yakobo o Yosef, o ng'otonye layiok le Sebedayo. Ore pee eaku teipa, nelotu oltung'ani karsis oing'ua Arimatea, oji Yosef, otaa apa oloiteng'eni le Yesu. Nelo sii apa ninye enetii Pilato, neomonu osesen le Yesu. Neitanapisho Pilato pee eishori. Neitayu Yosef osesen, neirin tenkarasha sidai e kitani, neiragie tenkurare enye ng'ejuk natagwetwa tosoit, neibeleleng'oki osoit sapuk enkutuk engumoto nelo. Netii ine Mariamu Magdalin wenkae Mariamu etoni aipirare enkurare. Ore taisere, aa enkolong' nasujita ene Nkitobirare, neiturrurokino lapolosak kituak oRfarisayo Pilato aajoki, “Lokitok, kitadamutua aajo etejo apa ilo kalamas eton ishiu, ‘Ore pee elusoo nkolong'i uni, napiu.’ Intanapisho naa metorripi enkurare metabaiki enkolong' e uni, pee meponu iloiteng'eni lenyenak aapurroo, nejoki olorere, ‘Etopiwuo!’ Neaku elejare esiadi kitok alang' enedukuya.” Nejoki Pilato, “Iatata ilarripok loosikarini, enchom entorrip anaa enindimidimi.” Nepuo aitagol erripoto enkurare, nepik ormishire osoit tenebo ilarripok. Matayo ematua e 28. Ore peidipayu enkolong' enkiyeng'iyeng'ata, ekenyu enkolong' enkiterata ewiki, nelotu Mariamu e Magdalin wenkae Mariamu aing'uraa enkurare. Ng'ura, etijing'a enkigirigirata kitok enkop amu etadowuo olmalaika lolaitoriani oing'uaa shumata, nelotu neibeleleng'oo osoit, netonie enchumata. Netiu enkomom enye anaa enkiwuang'ata, neibor inkilani enyena anaa empasu. Neigirigira ilarripok tenkaraki ninye, netiu anaa lootuata. Nejoki ilo malaika nkituak, “Emiurisho intae, amu ayiolo ajo Yesu ing'ororo oitashoki. Metii ene, amu etopiwuo enaa enatejo ninye. Wootu eng'urai ewueji neirragieki. Naa enchom entasioi entoliki iloiteng'eni lenyenak entiaki etopiwuo aing'uaa ilootuata. Neituruko alo Galilaya, naa teine idolidolo. Eng'ura aidipa atoliki intae.” Nepuo nabokata aing'uaa enkurare tenkuretisho o teng'ida sapuk, nekwet aaliki iloiteng'eni. Naa ng'ura, nenang'are Yesu ninche nejoki, “Entakwenya.” Nenyikaki ninche aibung' inkejek enyenak aaserem. Nejoki Yesu, “Emiurishoyu, enchom entoliki ilalashera lainei meshomo Galilaya naa kaadol teine.” Ore epuo tenkoitoi, ng'ura, nejing' kulikae loolarripok atua enkanasa, neliki lapolosak kituak imbaa pookin naatotiwuo. Netumo irpayiani tenebo ore pee eidip aiguanata, neisho isikarini mpisai kumok, aajoki, “Entiaki olorere, ‘Loiteng'eni lenyenak oetuo kewarie aapurroo kirura. Naa tenebaiki ele ororei inkiyiaa olbalosi, nikirorie iyiook pee kintung'uaa intae enyamali.’” Neya ninche mpisai neas enaa enatiakaki. Neibulunyieki ele rorei Iyahudi ometabaiki taata. Nepuo lekua oiteng'eni 11 Galilaya ometabaiki oldonyio otiaka Yesu enchom. Ore pee edol neserem ninye, kake eing'asha kulikae. Nelotu Yesu enetii neirorie ajoki, “Aishooki enkidimata pooki teshumata o tenkop. Enchom entaa iloreren pooki iloiteng'eni lainei, nimbatisasa tenkarna e Papa wene Nkerai wene Nkiyang'et Sinyati. Ninteng'enene meibung'a inatanapa ntae pookin. Naa ng'ura atii tenebo ntae nkolong'i pookin ometabau enkiting'oto enkop.”